Na vakanananu ni na bula nei Jona. Au vola toka dua na vakasama qo, when God calls you, he will go before you, prepare the heart of the people who will receive his word. O yau ga na yalo e tiko vei au, be willing to be used by him, e? Ena lesoni levu ga na da raica tiko qo. Na nona veivakarautaki na Kalou, nona dro i waqa, tu mai kina na Kalou, o koya sa tukuna o koya vei iratou ya, sa raica o koya na leqa. O ratou sa tukuna tiko na waqa me masu vua na nona Kalou. Baleta era dui masuta na nodra dui kalou. Na gauna era sa tukuna kina o koya na kai Iperiu, sa ra kila na Kalou ni lomalagi qo, Kalou ni vuravura, e waitui. E kerea o ira vua me masuta na nona Kalou. Ia o Jona sa guilty toka o koya, baleta ni kila o koya ni o koya sa dro mada ni masu, baleta ni sa dro tiko mada ga mai mata ni Kalou. Ka ga e tukuna o koya, o yau dou biu tiko ga i wai. Baleta o koya na leqa. Ia da raica na Kalou e veivakarautaki kece tiko. Me lai yaco, me lai luraki koya na ika ena vanua mamaca. Lai yaco na itukutuku me yaco na nodra veivutuni. Dina mada ga ni sega ni lomana tiko na lako, e. Na itukutuku levu ga au vinakata me nodatou na mataka nikua. Na Kalou e rawa ni vakayagataki keda ga. Sega ni vinakata o koya me dou so dou nanuma, sega, au meu tiko vinaka sara. Au ni tuvaki ga ni bula au rawa ni tu kina, na Kalou rawa ni vakayagataki au. Me takoso ga kina na itukutuku. Vuqa na gauna, vei keda na lewe ni lotu vosa bibi. So na gauna eda dau raica era so era lai lagasere, era vakaitavi. Eda dau raica na nodra draki ni bula, ituvaki ni bula. Ia, kevaka e dua vei keda raica me a vakaraitaki vei keda na yalo i Jona na vanua oti ya. E via tu vakaca sara tu ga e yalo i Jona. Ia na cava e via tukuna tiko vei keda na Kalou? O koya e via tukuna tiko ga vei keda. He is in control. E nona na yalo ni tamata. Ena kena ra, o keda ga me da vakaleleca ga ni tukutuku me takoso, e. Au via bolei tiko na mataka nikua. E so vei keda, kevaka e sa rawa mai na yalo, ena vuku ni noda ivunau beka vei keda na duru ni lotu, na Kalou e vakarautaki ira na lako mai ya. E so era sa rogoca tiko na itukutuku. E so era sa raica tiko na dina mai vei ira era tiko volekati koya. Ia, qai yaco beka ga e dua na ivunau se dua na veiwasei me yaco iko mo vakadeitaka ga na inakinaki ni nodra sa via toso mai vua na Kalou. Keda vakaleleci ira ga mai vua na Kalou. Ia na nona, na Kalou e nona tiko na yalo, e lewa kece tiko na ka e yaco, e. O yau ga mo vakayagataki au. So na gauna na tevoro e vakayalolailaitaki au. Sega. Eu se ko mada ni veiwasei, baleta au e tu vakaca tu noqu bula. Opportunity ga ni dua e tarogi iko me baleta na noda vakabauta. Opportunity ga me takoso kina na itukutuku. Na Kalou e nona na yalo ya. Na itukutuku e lako ya, e o rawa ni o teitei vaka iko. Me qai lai dua beka i kaburaki. Ia. Na itukutuku e bolei Jona, nei Jona ena nodatou na mataka nikua. O keda me da kauta na itukutuku. Me takoso na itukutuku. Na, e tomani ka tale, vinaka vakalevu. Vinaka. Vei keda na lewe ni vuli mataka nikua. Keitou raica wale ga na. Vinaka, oti o turaga Visa qai ko Nau Atelaite. Vinaka, mai turaga Visa. Toka na vakanananu me koto tu mo masta. Au via kuria ga e Tali. Vinaka. Ia raica na Jona na kena wase 1. Na otioti ni tikina, tikina 17, na kena vakadewa vavalagi. Now the Lord had arranged for a great fish to swallow Jonah. Sa bau totoka sara ga, e? Na nona lewa tu na Kalou qo, na ilakolako qo, na ituvatuva, o koya kila vinaka toka ni o Jona ena dro i Tasisi. E kila oti tu na Kalou. Totoka ni tukuna tiko masta ya na yalo sa nona kece na Kalou. E tukuna tiko na kena wase 3. Na koro levu qo Ninive e rawa ni tolu na siga e tarai keda meda vukita na koro levu qo. Ia o koya e yaco ga ni e kacikacivaki. E veivakarautaki na nona Yalo Tabu na Kalou. Sava tale. Amen. Naka, na vale. Naka, Nau Atelaite. Mai. Io, mai, Nau. Au vakavinavinakataka na lesoni tou taura tiko ena siga nikua baleta na noda lesoni macawa qo. Au vakavinavinakataka na Kalou baleta e vakaraitaka sara tiko ga na itovo ni noda lako vata kei na Kalou. So na gauna sa da solia noda bula vua na Kalou. Kena ibalebale o keda meda sa solia noda bula vua na Kalou me taucoko. Sa liutaki keda na Kalou, o keda sa da muri tu ga. Se cava na veika e kacivi keda kina na Kalou, sa da na toso tu. Ia ni tiko na gauna da lai vaka me da vuki tani mai vua na Kalou. Na Kalou vaka e mosi na yalona. E mosi na yalona baleta tiko dina na nona inaki a veitalai kina. De vaka me sa dua tani tale na rai sa da lai rai kina. Dina da tamata tiko ni Kalou. Na Kalou e dau vakayacora e so na ivalavala me rawa ni da vuli kina. E vuli kina na noda ivalavala. E sega me da ca kina, me da vinaka me gaunisala na noda veisau, me da veivutuni vakaoti. Se dredre sara na bula da lako curuma. Ia se lomani keda tiko ga. Ke gadreva ga koya, o iko mo veivutuni vakaoti, mo lesu tale ga vua. Amen. O dau tukuna vei au na wase ni vola Jeremaia na wase e 2, tikina e 21, e tukuna tu vaqo na vosa ni Kalou. Io, ko i au kau a tei iko mo vaini vinaka ga, mo kau dinadina sara. Ia ko sa qai vuki vakaivei mo kau ca ni vaini tani vei au. Kena ibalebale, so na gauna, ni vosoti au, so na gauna sa da mai dede beka na noda lakolako vata kei na Kalou. De na noda itutu. Ia so na gauna e kidacala tale na Kalou nomu sa vakanadakui koya. Baleta so na gauna sa da mai, e sa bera ni da mate vakaoti. Eda sa vakaitavi tiko. Ia na bula ni se vakadonui keda, eda se kauta vata tiko ga. Vinaka. Vinaka vakalevu. Malo, vinaka vakalevu na veiwasei. Da vakavinavinaka ena vuku ni levu na vakasama lelevu cecere da vulica tiko mai, e. Kila vei kemuni na veiwekani, au talanoataka mada ga e dua na experience dau lako curuma na gauna meu caka so kina, e. Au dau very emotional. Dau tuturu sara na wai ni mataqu. E tuturu tu na wai ni mataqu meu raici ira tu era sa dau papitaiso. Au raica tu era vica na italatala era sa papitaiso. Au raica ira na cakacaka vakamatanitu. Au raica ira na teitei era tu ga i vale. Na ka au dau luluvu kina, niu kila tu, o yau na noqu bula tamata tawa yaga. Au sega sara ga ni rawata na ka au raica tu ya, au kurabuitaka tu. But au kila se, that's not me. Na Kalou e veivakayarayarataki. Na nona loloma e tuberi keda kei na veivutuni. Na cava beka noqu part? Sega sara ga. Au channel wale tu ga meu vakayacora na loma ni Kalou, na nona veikacivi kei veidigitaki, mo veipapitaisotaki beka ga, se mo wasea na nona itukutuku. Ia na loma ni Kalou, o koya kauta mai na veivutuni, koya veivakayarayarataki vei ira na luve ni Kalou, e? Me vaka na experience. I can relate with Jonah today. Dina ni vunau tu ya, koya sega ni marautaka tu na ka e vunautaka vei ira mai ka. Ia, yaco ga na loma ni Kalou. Se vakacava? Kau vakavinavinaka ena vica na gauna au vunau tu, sega soti ni tuvaki vinaka na yaloqu, baleta niu tauvimate tu. Dua na gauna vunau tekiduru duadua, tekiduru tu ga. Ni sa vuce tu na yavaqu. Duru yava e dua tu ga, qai vunau tu. Ena dela ni mosi, sega ni taucoko beka kei na noqu vakavakarau, ia na Kalou e vakatara me yaco ga na papitaiso. Baleta ni sega ni vakatautaki vei keda. Na Kalou, o koya e vakatulewa. Vakatulewataka na draki, vakatulewataka na ika, vakatulewataka na noda ilakolako. Au vinakata meu kaya e dua na ka qo. Na Kalou, God sustains all those who he calls. Na Kalou e veivakayaragitaki vei ira kece sa kacivi koya. Vei keda kece sa kacivi mai vua na Kalou, me matata vei keda na Kalou e veivakasulumi ena vuku, veivakasulumi ena bula, ena kaukauwa, me da rawa ni qarava kina kacivi e cakava na Kalou ena noda bula. Praise the Lord. Koya da vakavinavinaka ni da rawa ni sema tiko kina na ka e loma ni Kalou. Da rawa ni raica mada na dua na vakasama levu ga e basika mai ena vuku ni veivakabulai ka yaco mai Ninive. Dua na rai ni Kalou, God loves the unlovable. Na Kalou e lomani ira ko ira era sega ni lomani. Vakacava o keda na lotu ni Kavitu nikua? Keda dau lomani ira ga koya e caka vinaka vei keda. Vakacava na italanoa? God loves the unlovable. O Gandhi loves the unlovable. Vakacava vei keda? Ka tiko na Ministry of Healing, na noda badge, being loving and lovable. Ia qo, me cava tiko na veitalanoa, rawa ni da lomani ira ko era vakaloloma, ko era sega ni rawa ni dai vei keda na e dua tale na ka. Me cava tiko na italanoa i Jona, ena nona remind taka na Kalou vei Jona, vaka kina vei keda da sa mai vulica tiko ga na bula nei Jona. Ni Kalou oqo e lomani ira, ko era sa sega ni kila tu na ligadra imatau mai na ligadra imawi. God still loves them. Vakacava tu na ivakarau ni noda raica na loloma ni Kalou nikua? Rawa ni da na lako curuma tiko na leqa mai Efeso, da sa biuta na loloma, ka veivakabulai, ka veivakauqeti, ka tuberi keda ena veivutuni na loloma levu ni Kalou. Dua na iyaloyalo levu e basika mai ke, rawa beka ni da na mai, Masta. Ia tale, au vakabauta ni e dua na gauna veibulai sara ga eda lako curuma tiko, e. Koya e gadrevi sara ga kina na taro ni taroga mai qori. Baleta na vuku ni lockdown, kei na sega na cakacaka. Vakacava na noda loloma? Eda kalougata tiko keda eda se cakacaka tiko. Vakacava na noda lomani ira era sega ni, e levu na gauna eda raici ira ga eda lotu vata, vakacava vei ira tale ga era tiko na noda yasa ni vale, sa dau bolebole tu ni lomaqu. Na cava lailai ga meda dau veidovitaka na noda lomani ira, o ira era sega ni dau lomani. E vuqa na gauna o keda sa dau lai raica ni da sega beka ni, e dau tiko na noda loloma taumada vei ira era da vakabauta vata, ia e totoka tiko, e vinaka. Ia me kakua ni sogota na noda loloma tale ga vei ira era da sega ni vakabauta vata ka ra tiko na noda yasa ni vale. Baleta e dua na rarama levu era rawa ni sarava vei keda. Mai na noda wasea tiko na itukutuku se na noda, e mada ga e dua na ivunau levu meda lomani ira eda sega ni vakabauta vata era tiko e yasana. E vakacava kevaka era Idia? So na gauna era sa dau wasea ga meda lomani ira mada ga na iTaukei ko era sega ni cakacaka. Vakacava o ira era tiko tale ga na noda yasa ni vale, era Idia, eda sega ni vakabauta vata kei keda? Eda na tukuna tiko ga, sega, sa rawa tiko kemudou tiko ga, baleta kemudou qaravi kalou matakau. Se daru ni wasea na Jisu eda sa vakabauta tiko, e? Na vakalevu tale, tamata ika. Na ka klasa na vola, sa vola tale tiko ni mai cava. E dua se rua tale me wind up kina na noda veitalanoa ena mataka ni siga nikua ena vuku ni Sabbath School. Dua na ka e bolei iko. Au na qai mai tinia tiko. Rau le rua tale me rau raica mai dua na totoka ni na loloma ni Kalou, na lewa ni Kalou ena nona vosa ni da raica ka vulica na bula nei Jona ena mataka nikua. Awa. Naka. Dua la ga na message totoka e tiko na lesoni qo, e? Naka. Na lesoni na Kalou, dua na ka na nona lomani keda. So na gauna da raica na bula nei Jona, na noda bula o keda, levu na gauna dua na ka na veivakalotutaki da cakava. E duidui ga na kena gaunisala, e sega tu ni kilai. So na gauna da veivakalotutaki tu, da sa nanuma sa guilecavi keda na Kalou. Ia na dela ni nona sa mai vaya na noda bula, na talanoa qo e vakananumi keda, vakananumi keda tale na Kalou, raica. Au sega ni na guilecavi. Amen. Tiko na Maciu na kena wase e 28, na tikina e 20, yalayala oti kina o Jisu. Na tiko vata kei keda me yacova na ivakataotioti. Amen. Na lesoni qo vei Jona, na Kalou e nanumi ira mai Ninive, nanumi ira na ra se bera ni ra se kilai koya, na nodra bula ivalavala ca, nanumi keda tale tiko ga na luvena. Eda luvena kece. Ia na Kalou na dela ni gauna ni nomu nanuma mo na matanataki koya tiko. Na lai dua na gauna o vakila ni sa batabata na nomu bula, iko sega ni vakila. Na Kalou ena veivakayadrati tale vei iko. Vata kei au. Me vakananumi kedaru tale, raica. Dua na ka levu na nona nanumi ira ya na Kalou. Koya nanumi keda tale ga. Na kauta tiko na kena itukutuku. Ya na itukutuku tale ya na lesoni na macawa oqo. So na gauna eda sa dau lai vakananumi ira sara na tiko i tuba. Da guilecava mada ga na Kalou me vakarautaki keda tale ga ena ilakolako ni noda talanoataki koya tiko. Ena ilakolako. Amen. Na vale. Na vale. Wasei. Na ka tale dua na vakasama. Au dua na ka ga au vulica rawa i ke na lesoni vei Jona. Me liu ga na ka e dodonu me liu. Na Kalou. Na ka. Na vale. Ka eda na via cakava na cakacaka ni loloma. Sa vakaraitaka toka o Paula mai vei ira mai Korinica ya. Cakava qo, cakava qo, cakava qo, sega vei iko na loloma, ka wale kece ga. Ke mani ko solia sara na nomu iyau, se solia na nomu ilavo, se ko soli kakana, sega vei iko na loloma, ka wale kece ga. Liu na Kalou, vata ko koya sa taumada na nona loloma vei keda. Ena qai lomani, eda na qai yaco meda lomani. Baleta keda yaya wale ga ni cakacaka, keda sega ni dua na ka o keda. O Jona, mai na kete ni ika, sa qai mai kea, sa qai biuta ko koya me liu na Kalou. Ena gauna sa liu kina na Kalou, sa qai yaco rawa o koya mai Ninive. Sa qai vakayacori rawa kina na loma ni Kalou mai Ninive. Baleta ni sa liu na Kalou. Kevaka eda saga tiko ga meda liu keda, ena ka wale kece na ka eda na cakava. Me liu ga na ka e dodonu me liu. Baleta na cakacaka oqo ni vakalesui, vakabula yalo, e sega ni noda cakacaka. Ena cakacaka ni Kalou. Keda da yaya wale tu ga ni cakacaka. Amen. Ni gauna na Kalou, me liu na Kalou, ena vakayagataki keda na Kalou. Ena vakayagataki keda. Ena yaco kina me veivakurabuitaki na ka e yaco. Baleta yacana tu mada ga o veivakurabuitaki. E vaka na nomuni talanoa, e tala, e? E yaco na ka e yaco ena public, e sega ni nomuni cakacaka. Ena cakacaka ni Kalou. E veivakurabuitaki baleta ni da biuti veivakurabuitaki tiko me liu. Levu na gauna da sa dau guilecava ni Kalou e tu e yasada. Meda nanuma vinaka tiko, o koya na yacana ko Imanueli. O koya e tu vata tu ga kei keda ena veigauna kece ga. Ka ga meda cakava, laivi koya ga me liu ena nona cakacaka. Baleta o koya, keda sa kila, da vakavinavinaka ni da vulica tiko mai na macawa sa oti na lesoni vei Master Navi, e? Ira na Isireli, bera ni bale o Jeriko, sa liu tu na Kalou. Sa liu tu na Kalou. Kena ibalebale vei keda ena ivakataotioti ni gauna eda sa bula kina oqo. Main thing ga dodonu meda cakava, me liu ga na ka dodonu me liu. Na vale tale. Na ka, a vaka mai, sa mai cava na noda veiwasei na mataka nikua. O, mai MC. Turu. Emeni. Totoka. Mai, sa na ka. Io, o yau, au kila niu ka buli. Au ka buli. Au buli mo vei koya na Kalou. Io. Kena ibalebale, keu qai tara tiko, sa gauna au sa dau via tara na itutu na Kalou. Au sa via turaka tale i lewa, mo lai lewa na tamata qo, cava ka qo, cava ka qo, cava kena cakava ya, na prime minister qo sa rui ca. Ei, o yau na tamata ni Kalou, meu sa kacivi. Kena ibalebale, au sa mai lewa na nona lotu na Kalou. O yau na dodonu me sa na veisau. Dua sa tu vata kei Karisito sa na veisau, sa na yaco me, vara me tu vua na mataqali rai vaya. Au sa na noqu rai, sa na rai tiko ga vakalou, na rai ni loloma. Me vaka sa wasei saka tiko mai vei iratou na tamata ni Kalou. Kena ibalebale, e keda kacivi kece meda dau veiqaravi. Ena matanitu, ena vanua, ena vuvale. E sega ni da na vunau kece, talatala. Au na sega ni cakava tale. E duidui ni solisoli solia na Kalou ena nona lotu. O iko mo vakayagataka me vaka na taledi tiko vei iko. Ni se kena gauna se soli tiko vei iko na Kalou. Io. Kena ibalebale, au na sega ni via lewa tale e dua. Baleta e cava au sa via kalou tale, sega, au dodonu me kua vei au. O Setani nona bula ya, Setani. Ko na ka biu mai lomalagi, nona sa via sivia na Kalou. Nona sa via kocokoco. Sa via tara koya na itutu vakalou. Yaco me vakasiki tani mai na vanua, biu tani mai lomalagi. Io. Na yalo ya kena tiko noda. Eda na sega ni kune rawa na vakacegu. Na yalo ni noda via yau, na yau, yau. Sega, o Jisu me sa laurai, emeni, vinaka vakalevu. Emeni, vinaka. Vinaka, kena otioti ga, e? Vinaka. O, bula, bula, bula mai Vunivau. Bula vinaka talatala. Dua ga na lesson levu au vulica na lesson na macawa qo. Don't you ever run away from God, e? Kakua vakadua ni lako tani mai na mata ni Kalou. Se mani vakacava na dredre da lako curuma. Na Kalou, meda nanuma tiko ni Kalou e tiko vata kei keda. Na condition levu duadua me cakava na Kalou, o koya me vakasaqara, me vakabula na ka sa yali. Na Kalou e lomana na tamata ivalavala ca, e cata na ivalavala ca. Koya ga ya tale na mataka vinaka nikua, dua na ka au vulica, meu kakua vakadua ni lako tani mai na mata ni Kalou. Se mani vakacava na ka au lako curuma, se cava na dredre, kakua vakadua ni dro tani mai na mata ni Kalou. Vinaka. Vinaka vakalevu. Totoka na veiwasei ya, au vakabauta na vakanananu vata ya sa na mai cava kina, au kila o ratou na wind up mai na yakavi nikua, o turaga na ovisa, o sister mai Vunivau. Tou vakavinavinakataka se dua na vakasama o ratou sa sema vata mai kina na kena vakasama. Au wilika mada ga na Same 139 tikina e 7. Lako tani ki vei meu yali kina mai na yalomuni, se meu dro ki vei meu kakua ni tiko e matamuni? Kevaka keu cabe cake ki lomalagi, ko ni na tiko mai kina. Kevaka kau sa vakarautaka noqu imocemoce mai bulu, raica ko ni na tiko mai kina. Kevaka kau sa taura na taba ni mataka, ka laki tiko mai na saukana ni wasawasa, ena tuberi au mai kea na ligamuni matau, ka tauri au na ligamuni matau. Emeni. Keda sega ni dro tani mai na iserau ni Kalou. Imanueli na Kalou e tiko vata kei keda ena veigauna kece. Da kakua ni guilecava oya. O Jona beka era ni guilecava na vakanananu ya, keitou sa mai rai lesu qo. Na guilecava o koya ni Kalou e tiko vata kei koya. Ke lako mada ga loma ni wasawasa, kai ke o Tevita na nona Same, e tiko mai kina na ligana imatau, ena vueti keda mai kina, ka na liutaki keda na ligana imatau. Kila au vinakata meu kaya, dua na lesoni vinaka au raica mai ena nikua, ni Kalou ena tiko vata kei keda, me liutaka na noda ilakolako, me vaka sa vosa mai kina, vaka sa vosa mai kina na turaga na ovisa ena Maciu 28, ena tiko vata kei keda o koya me yacova na ivakatawa. That is, ya na source ni vakacegu, ni na tiko vata kei keda o koya na Tui ni vakacegu, the Prince of Peace, ena tiko vata kei keda ena veigauna kece. Vinaka, au kila sa na qai mai Brother Navi. Master, sa na summarize-taka o iko na nodatou lesoni ena mataka ni siga nikua. Se bera ni tou na rogo vunau na siga levu nikua. Io, au kila ni da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Lesoni da sa vulica rawa, isa, ni vosota na makubuku lailai va. Io, eda yali, na lesoni levu sara ga da raica ke ni yali ke o keda. Na nona cakava na Kalou, na nona cakacaka, ena nona gauna kei na nona lewa. E solia ga vei keda na digidigi, meda digitaka na vanua meda tu kina. Da vinakata se sega, o vakarau tu se sega, o cakava se sega, na Kalou ena cakava na nona cakacaka. Au vakataki talatala na vuna au mai soro sara ga kina o yau. Na noqu raica na loloma levu ni Kalou vata kei au. Ko bau nanuma toka me dua tu na kequ yaga kei na nona cakacaka. Lewe levu. Lewe levu era na kacivi ira na Kalou. Keitou sa qai veimataka nikua. Sa wale ga me tou raica na nona veidigitaki na Kalou. Na Kalou is still in charge. O koya e lewa na nona iyaragi ni cakacaka. Okay, na Kalou e lewa na nona iyaragi ni cakacaka. Okay, na Kalou e lewa na nona iyaragi ni cakacaka. E lewa tale ga o koya na vanua me lai veiqaravi kina na vessel qo. Tou raica na gauna tale ga e vuki cala kina o koya e kacivi qo. E nona itavi tale ga na Kalou me veivadodonutaki. Na discipline vei koya na nona isuai ni cakacaka, e? Io, na ka wale beka ga me tiko vei keda, meda yalo vakacegu, sa rogorogo vinaka na veitalanoa eda cakava tiko. Ka wale ga meda nanuma tiko that God is still not only in control, but in charge. Ka wale ga da cakava, da biuti keda mai na gaunisala ya, ka vakatara na Kalou me cakava na nona cakacaka in us and through us. Ya beka ga na vakasama au nanuma ni vinaka meda mai tinia tiko kina veitalanoa vinaka o ni cakava tiko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara, Masta. Sa na kerei turaga na ovisa mai Labasa me dua cabora mada mai dua na masu me cava tiko kina neitou Sabbath School ena mataka nikua. Na masu mada. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova na rawa tale ni keimami mai veirogoci domo. Keimami mai veitalanoa tale ena ka o ni vinakata me keimami vakavolici kina na luvemuni. Keimami raica na italanoa, keimami vakila ni keimami tamata ivalavala. Keimami vakavinavinaka ni na dela ni bula keimami tu kina Turaga, sa rawa ga ni o ni lesuni keimami. Emeni. Ni vakadaberi keimami, ni vakananumi keimami. Dredre tale ga ni nodra bula na luvemuni era se bera ni se kilai. Vinaka vakalevu na lesoni totoka oqo, vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni lumuti. Vinaka vakalevu na mataka ni nomuni siga vinaka nikua kei na kena vakanananu. Keimami laiva vei kemuni na vo ni porokaramu na Siga Tabu vinaka oqo. Mo ni veiliutaki ka me yaco duadua ga kina na nomuni lewa. Nanumi ira na tiko i valeniveivesu, davodavo ni tauvimate i valenibula, e vale. Ira era se wele voli ga Turaga, me nanumi ira tale ga ena masu malumalumu oqo ena mataka ni nomuni siga. Emeni, Jisu. Qo na neimami masu, neimami kerekere. Sega tale ni dua na yaca, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu na neimami Turaga, neimami. Emeni. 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 Au vakadua tale au vakavinavinaka vakalevu vei kemudrau na turaga, Master Den kei Talatala ena vuku ni nodrau vakaitavi tiko ena Sabbath School ena mataka vinaka nikua. Au gadreva meu vakavinavinakataki kemuni tale ga na duri ni lotu, na lewe ni lotu ni veisemati tiko mai, mai Labasa sara, turaga ni ovisa, vinaka vakalevu na nomu veisemati tiko mai qori mai Labasa. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na lewe ni vuvale, luve ni Kalou, na duidui vanua dou veisemati tu mai kina. Vinaka vakalevu, Sevana ia Batisarisari. Vuvale Batisarisari, vinaka vakalevu duru lotu Naomi, Jane, Siga Tabu vinaka, vakabauta ni da marautaka kece tiko na noda mai veisemati tiko na vatavata ni veiqaravi oqo ni dau yaco mai na Siga Tabu. Na itukutuku eda rogoca tiko ena siga levu ni Siga Tabu nikua me baleta na bula nei Jona. Eda bolei sara tiko kina vakalevu na noda bula. Se ko tiko mai loma ni vanua, se tiko mai valagi, se tiko ena bati ni baravi, ena noda itikotiko, au vakabauta ni keda na marautaka, eda na vulica na noda lesoni ena vakamacala eratou vakaitavi tiko kina ratou na duru ni lotu ena mataka vinaka nikua. Au raica tale tu ga yani ni ra sema tale tu ga mai oqo era na luveda. Vei kemudou na sema tu mai oqori mai Colo-i-Suva, vinaka vakalevu vuvale, mai Narere, ni veisemati tu mai lewe ni lotu ni Kavitu ni Lesu Vakarua mai, eda veisemati tiko mai ena siga levu vinaka nikua, sa ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni noda veisemati tiko mai. Eda kila taucoko tiko ni Siga Tabu nikua, Siga Tabu tiko ni Pathfinders. Ia, vakavinavinaka ni rawa ni ra veisemati tale tu ga mai vata kei keda. Eratou na vuvale, era na luveda ena siga levu vinaka nikua. Au na solia sara na gauna oqo me keda na rogoca na itukutuku ni kaulotu ena siga levu vinaka nikua. Eda na sema, eda na sema sara tu yani oqo i Wainibuka, me vua na duru lotu sa vakarau tiko me na bulugoci keda na itukutuku mai na kaulotu, ka vaka tale ga kina, ni na oti tiko na nona vakaitavi na duru lotu mai Wainibuka, au na kerea ke rawa ni dua wale ga na nodratou sere, na vuvale mai Bilivanua, ratou na cauravou kei ratou na goneyalewa, ratou veisemati mai qo mai Bilivanua, me ra qai dua ga na nodratou itavisere ni vakarau mai cava na noda gauna ni Sabbath School, ka vaka tale ga kina na gauna ni kaulotu ena mataka vinaka nikua. Siga Tabu vinaka, Waisake Kaloulia. Siga Tabu vinaka, Siga Tabu vinaka, lewe ni vuvale, vinaka vakalevu na Vinaka na Siga Tabu nikua, vinaka na veiwasei. Vinaka na veibulei, vinaka vakalevu talatala, totoka na noda vuli nikua. Au nanuma me kila ni sa lesoni sara tu yani kaulotu da sa vuli tiko nikua. Au nanuma ga meu wasea na vakanananu e tiko na education. O ira kece era sucu mai na matavuvale dina vaKarisito era dau vakau itukutuku. Na bula ga ni noda lotu, na noda raici keda, na noda vakila na inaki ni Kalou vei keda. Ni da kacivi keda taucoko na Kalou, da tagane, yalewa, qase se gone, se ituvaki ni bula cava ga eda bula kina, na Kalou e kacivi keda meda nona dau ni cakacaka se nona dau ni veiqaravi. Au nanuma na ka e tukuna na iVola Tabu ena imatai ni Korinica na wase 3 ena tikina e 9. Ni da sa dau cakacaka vata kei koya na Kalou, dou sa were ni Kalou, dou sa vale ni Kalou. Raica ga na vakasama ni bula taucoko ni tamata, qo ga na rua na vanua da tiko kina. Noda cakacaka vata kei na noda vale. Kena ibalebale, na rua sara ga na vanua ya ko e vinakata na Kalou meda tara cake kina na noda itovo ni vakabauta, na noda wasea na dina. Io, dua na gauna lagilagi, dua na gauna totoka da sa lako curuma mai qo. Baleta levu na gauna, vei keda na lewe ni vuvale, levu na gauna sa lai sogolati na noda lotu ena loma ni vale eda tiko kina. Noda vale lotu, vale buloko beka. Vei keimami na tiko na koro, vale lalaga kava beka. Sa lai sogolati tiko ga na lotu vua na loma ni vuvale. Loma ni vale lotu. Da sa raici keda tiko ga, da raici ira tu na lotu. Da sa nanuma tiko, e sa i koya qo na vanua ni veiqaravi. Lesoni vinaka nikua. Baleta o ira sara ga koya da raici ira sobu tu, ko da raici ira tani. Koya sara ga koya e vinakata na Kalou meda sa raici ira yani, meda sa yacovi ira yani, meda sa wasea vei ira na itukutuku ni loloma ni nona vinakata na Kalou me kua ni cava koso ni vakarau ni noda veiqaravi se ni vakarau ni noda rai. Meda raici koya na Kalou, ni koya na Kalou dau loloma, nona gagadre me bula na tamata taucoko. Na itukutuku ni Kalou tu nikua se na veibulai, ia sa voleka meda lesu vakalotu. Sa vakarau meda na lesu vakalotu. Na taro levu dodonu meda na tarogi keda kina nikua. E vakacava na noda raici tiko na valelotu? E vanua ni noda tara cake na noda lotu, se vanua ni noda basuraka sobu na noda lotu? E vanua ni noda vakila na noda cakacaka, se vanua e mai yala yani kina na noda veiqaravi? Ena itukutuku ni kaulotu nikua, vei keda na lewe ni vuvale, vei keda na duru ni lotu, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, eda vakarorogo tiko ni siga levu nikua. Noda were, na vanua ni cakacaka, noda vale, na Kalou e vinakata me raica ni da sa cakava tiko na ka e dodonu meda cakava. Na ivakarau ni bula e dodonu meda bulataka, e vinakata na Kalou me sa laurai ena noda wasea tiko na nona lagilagi. Io, au sa dua na veivutuni vei tamera, yaco veivutuni kua baleta na vakanananu ni nodra bula na wekada. Era, da sega ni matatamata vata. Dau tu na yalo ni veibeci, na yalo ni, ia ni da raica tiko na vakasama ni nona loloma na Kalou, na nona vinakata na nona lotu, na nona rarama, na nona veivakabulai me kua ni yala yani. Sa bolei keda tiko kina nikua ena ivakarau kei na itovo ni noda vakasama, na noda vakanananu, na noda raici koya na Kalou ena nona loloma, me rawa ni yaco meda wasea na loloma qo vei ira na wekada. Na vakanananu qo, sevu, qo na vakasama ga i keda na lewe ni vuvale da vakarorogo tu nikua. Qo na vakasama ga ni noda raica na Kalou, nona inaki kei na nona loloma, na noda cakava na nona cakacaka. Ni gauna ga sa na matata kina na noda veiwekani vata kei na Kalou, eda na sega ni taroga, eda na sega ni vakila se vakilakila, eda na sega ni, sa da na cakava ga na cakacaka ni Kalou baleta ni sa tarai keda, sa rawai keda na loloma ya. Ena vakanananu ya, au veibulai tiko kina vei keda na lewe ni lotu nikua. Dua na gauna eda sa vakatara na Kalou meda lako curuma mai qo. Io, e vakatara tale ga na Kalou me keda na kawa ni tamata se itabatamata, meda tukuna na nona loloma ena iotioti ni gauna oqo. Gauna dredre, gauna veilatai, na gauna sa tekivu me na duatani kina na rai kei na vakasama ni tamata. Io, au a kaya tiko e vica na turaga keitou veitalanoa tiko, sa na vakacava na noda lesu vakalotu. Matai mada ga ni ka oqo sa na yaco na noda vakalotu, sa yaco mai qo dua na lewa ni matanitu. Sa na dua na veirairaici levu. Sa na dua na veiraimata levutaki. Sa na yaco mai na veisoqosoqo lotu nikua. Baleta eso sa na vakatarai me curu, eso sa na sega. Ia na vakasama ni kaulotu e sega ni kilai koya e curu i loma, koya e tiko i tuba, se vakarau ni bula cava ga eda bula kina, na Kalou e vinakata meda wasea na nona loloma kei na nona vinaka. Gaunisala ni veivakararamataki ni bera na nona lesu mai. Ena itukutuku ni kaulotu ya vei keda lewe ni vuvale, au sa bulia keda tiko kina na keda nikua, ni da na vakila na loloma. Ni da na vakila na inaki ni noda tiko i ke. Ni da na vakila na vanua lolovira eda bula mai kina, kei na vanua cecere sa tu kina nikua ena nona veivakauti loloma na noda Kalou. Meda wasea oqo me rawa ni yaco me ra na vakabulai tale ga o ira na wekada, na vakarautaki vata kei na nona matanitu. Noqu masu ni Turaga ena vakalougatataka na noda itukutuku ni kaulotu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu. Praise the Lord. Vinaka. Emeni. Vinaka. Vinaka vakalevu na tukutuku ni veibuli oya. Vinaka vakalevu na tukutuku ni veibuli oya mai vua na duru lotu e sema tiko mai Nabulini ena gauna vinaka oqo. E sa na solia sara gauna oqo vei iratou na vuvale mai Colo-i-Suva ena vuku ni tukutuku sa vakarautaka tiko ena sere. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Vinaka vakalevu na itukutuku ena sere oya, na sureti keda noda dui dabedabe, ke rawa ni lolou wale ga na uluda, ke rawa ni dua na noda masu. Kerei Master Dan, kerei Master Dan Mavi, ke rawa ni tinia wale ga na noda Sabbath School kei na gauna ni kaulotu ena mataka vinaka nikua ena dua na masu. Vinaka vakalevu. Emeni. Naka, sureti keda meda cuva sobu mada na bobo meda dua noda masu. Sa masu. Kalou kaukaua, na Kalou qaqa, na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni na Kalou ena tiki ni aua oqo. Vinaka vakalevu na itukutuku keimami sa veibolei kina. Vinaka vakalevu na itukutuku ni Kalou sa bolei tale tiko ga kina o keimami. Keimami yalodina vei kemuni na Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo. Na tu na dredre, na tu na veika na vakataotaka ni mami wasea tiko na dina ni vosa. O kea ga ni mai bula Turaga me keimami nuitaki kemuni duadua ga. Kemuni na vu ni kaukaua, na vu ni bula, na vu ni veika kece ga na Kalou. Keimami kakua ni vakararavitaka ga na neimami nanuma, na neimami kaukauwa, na veika keimami taukena, ni keimami sa nuitaki kemuni duadua ga. Ni qai yalololoma, ni liutaka tale ga na nomuni tamata. O koya na wasea na dina nomuni vosa. Ena itukutuku ena siga levu ena nikua. Na nona vuvale. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni sa veivakalougatataki tiko na nona bula na nona vuvale. Vinaka tale ga na talapani. Vinaka vakalevu na Kalou na nona vuvale. Vinaka vakalevu na ministry vei Radini. Vinaka vakalevu na Kalou na veika lelevu ni sa cakava tiko ena loma ni vuvale. Vaka kina na veiqaravi ena taba ni were. Veiqaravi voli kina na Kalou. Keimami nanuma tale ga na Kalou na nodra bula na lewe ni vuvale era sema tiko mai na mataka nikua. Na veiyasai Viti, veiyasai vuravura keimami tu kina, keimami vakavinavinaka ni dua na vanua keimami dua vata kina Turaga. Vinaka vakalevu nomuni vatara Turaga na veika sa yaco tiko qo, rawa me keimami mai sota tiko kina vakalewelewe vakavuvale ena mataka vinaka nikua. Nanuma na nodra bula na Pathfinders. Vakananumi tiko na nodra Siga Tabu nikua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni ra na yaco tale ga me ra na sotia qaqa tiko na vakataotioti ni gauna oqo. Na veigaunisala cava ga Turaga e rawa vei ira me ra vakadinadinataki kemuni na nomuni loloma tawelai. E rawa ni ra votai tale ga kina o ira na neimami lewe ni vuvale, o ira na tamata tabu saka yani na Kalou, keimami bula veimaliwai kaya. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni dau rogo masu. Keimami vakavinavinaka tale ga na Kalou ni oni sa dau vosoti keimami vakadede, ka oni dau vakamuri keimami tu vakamalua. Dina ga ni keimami vuqa na gauna keimami sega ni dau yalodina vei kemuni. Turaga, nomuni loloma sa dau dina tu ga vei keimami na veigauna. Vo Turaga na levu ni masu e cavu matamuni. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu ni oni na mai liutaki keimami tiko na nomuni Siga Tabu. Jisu ni vakabula. Emeni. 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 Ni tiko tale na luve ni Kalou ena zone vinaka oqo na Sinu North, ni tiko na lewe ni vuvale eda veisemati tiko mai ena siga levu nikua. Au via taura tale tiko na gauna oqo meu taura kina na vosa ni veikidavaki vei keda duadua tale ena gauna ni rogo ivunau ena siga levu vinaka nikua. Na noda dau vunau tiko ena siga levu vinaka nikua o Master Navitalai Ligaitamana ena sema sara tu mai na Bucabuca ko Rewa. Ni tiko kina na lewe ni lotu, soqosoqo lotu vinaka kei na rere, au gadreva meu kidavaki kemuni yadudua ena nomuni dui dabedabe, na vanua ko ni dui sema tiko mai kina ena siga levu vinaka nikua. Au vakabauta ni marau o lomalagi ena noda veisotari tale ena vatavata ni veiqaravi oqo, ka okata kina me noqu tale na kalougata meu kidavaki iko na luve ni Kalou ena dua tale na aua tabu vinaka oqo. Ka vaka tale ga kina au gadreva meu kidavaki kemudou na lewe ni vuvale dou sema tu mai qori mai Qaranivalu. Vinaka vakalevu na itavi qarava na mataka vinaka nikua, eda veisemati tale ena siga levu vinaka nikua, ka au okata kina me noqu na kalougata meu kidavaki iko tale tiko kina na lewe ni lotu vinaka mai Qaranivalu ena dua tale na wase ni gauna vinaka oqo. Ka vaka tale ga kina au sega ni guilecava meu kidavaki kemudou na wekaqu dou sema tiko mai qori mai Vanua Levu, mai Labasa, vuvale ni turaga ni ovisa, ka vaka tale kina mai Seqaqa, mai Savusavu, so vei keda sema sara tu mai Savusavu, mai Bua, sa rui vinaka na Kalou ena mataka vinaka nikua. De daumaka, au gadreva meu cavuyaca mada ena mataka vinaka nikua vei ira na lewe ni vuvale era sa veisemati rawa tu mai ena dua tale na gauna vinaka oqo ni noda vakarau rogoca na itakitaki vakalomalagi e vakarautaki sara tu mai na Bucabuca ko Rewa. Au gadreva meu kidavaka na vuvale nei Cavalevu, Savenaca Cavalevu kei ratou na nomu lewe ni vuvale dou veisemati tiko mai qori mai Narere. Ka vaka tale kina vei Adi Taganeca, na vuvale na Bati Saresare, Seva, au gadreva meu kidavaki iko tiko ena sigalevu ni Siga Tabu vinaka nikua. Ka vaka tale ga kina na Malidrokadroka family, Siga Tabu vinaka, na Cama family. Na vanua dou sema tiko mai qori na Cama family, au kidavaki kemudou duadua tiko, kidavaki ira na gone era veisemati tiko mai ena sigalevu vinaka nikua. Ka vaka tale ga kina au gadreva meu kidavaka na vale nei Ilikana Kudru, Isoa, vinaka vakalevu na nomudou veisemati tiko mai. Ka vaka tale ga kina vei Jane Ravuci. Kidavaki kemudou tiko ena loma vakavuqa nei lomalagi. Sega tale meu guilecava meu kidavaki Sir Durilotu, sema tiko mai qo mai Nadawa, George Washington, au kidavaki iko tiko kei na nomu vuvale ena loloma vakavuqa nei lomalagi. Naukada, sere vinaka na Kalou. Na vuvale na Sagaitu, kidavaki iko tiko Lawrence kei ratou na nomu lewe ni vuvale, vinaka vakalevu na nomudou veisemati tale tiko mai ena sigalevu ni Siga Tabu vinaka nikua. Kau gadreva meu veikidavaki tale ga qo vua na vuvale ni Ledua Sigani, Ledua Sigani ena sigalevu ni Siga Tabu vinaka nikua, au gadreva meu kidavaki iko. Ka vaka tale ga kina vei Manasa, vinaka vakalevu Manasa Vula, na nomu veisemati tiko mai ena Siga Tabu vinaka nikua. Na vuvale na Matanibuka Levu, Matanibuka Levu family, sa rui vinaka na Kalou, kidavaki iko tale tiko, kidavaki kemudou duadua tale tiko ena sigalevu ni Siga Tabu vinaka. Meme Hope, Durilotu Naomi, Niumataiwalu, Rosi, Naro, vakabauta sema tiko mai qo. Au kidavaki iko tiko ena loma vakavuqa. Ka vaka tale kina vei Sela Iseba vata kei Sala Ledua, emeni, sa rui vinaka na Kalou. Simeone kei ratou kei kemudou na vuvale mai Bilivanua, au gadreva meu kidavaki kemudou tiko. Bukaloa, tu vata kei Tupou, kidavaki kemudrau tale tiko ga. Na Waidrodro siblings, sa rui vinaka na Kalou. Ka vaka tale kina vei kemudou na lewe ni vuvale dou sema tiko mai qori mai Wainibuka, mai Nabulini, kei Manu, kidavaki kemudou duadua tiko ena loma vakavuqa nei lomalagi. Ena duidui vanua eda dui sema tiko mai kina ena sigalevu vinaka nikua. E veivakarautaki, e veisotavi na Kalou kei na noda dui bula yadudua. E rawa kina vei keda me keda mai veivakatakatai tiko ena nona vosa ka vakauasivi ni sa voleka tiko mai na loma ni vica ga na Siga Tabu mai qo. Keda na vakarau lai veisotaraki tale ena noda dui loma ni veivalenilotu. Eda na lai sota vata kei ira na wekada, so vei ira era sega ni sema tu mai na vatavata ni veiqaravi oqo. Au vakabauta ni gauna ena Siga Tabu ya eda na lai veimarautaki baleta sa rui balavu na noda lockdown tiko. Ia, ni se voqa tu ga vei keda na vosa ni veikidavaki oya, au gadreva meu kidavaki koya na qasenivuli e sema tu mai na bucabuca ko Rewa. Qasenivuli, Masta Navitalai Tamana, Masta, au gadreva meu kidavaki iko kei iratou na nomu lewe ni vuvale, dou veisemati tiko mai qori. Vinaka vakalevu na nomu ciqoma tale na veisureti mo gusu ni Kalou tiko vei keda ena sigalevu vinaka nikua. Vei ira na luve ni Kalou na duidui vanua era sema tu mai kina. So vei ira era sema sara tu mai qo mai valagi, mai Vanua Levu, Viti Levu, au gadreva meu kidavaki iko kei iratou na nomu lewe ni vuvale dou veisemati tu mai qori na bucabuca ko Rewa. Au kidavaki ira li lomalagi, kidavaka na Yalo Tabu ni Kalou, koya na mai maliwai keda tiko ena sigalevu vinaka nikua. Ni tiko kina na luve ni Kalou, levu ga ni vosa ni veikidavaki au tauca rawa ena delamuni na luve ni Kalou ena tiki ni yau vinaka oqo, sa vaya na kena levu. De daumaka, ni se bera ni solia na gauna, se bera solia na gauna vua na qasenivuli e sema sara tu mai qo na bucabuca ko Rewa. De daumaka me lolou wale ga na uluda. Ke rawa ni dua wale ga na noda masu, au na qai kerea na duru lotu vei Sir George Washington, sema tu mai qo mai Nadawa. Ke rawa ni cabora wale ga e dua na noda masu ni se bera ni solia na gauna vua na Turaga. Amen. Naka, sa cuva sobu mai na masu. Neimami Kalou Jiova na Tamai Jisu Karisito, na Kalou cecere, na Kalou savasava. Kemuni na Kalou ni sa bula ga vata kemuni. Na Kalou sa sega ni yalani na nomuni bula. Ni na bula tiko e loma, ni na bula tiko ka tawamudu. Mataka nikua, keimami vakarau me keimami goleva yani na divine service. Vinaka vakalevu Turaga na vulica ena Sabbath School. Vinaka vakalevu na lesoni totoka. Emeni. Keimami sa rogoci tiko kina ena siga nikua. Turaga. Sir, na nomuni mic. Keimami sa masu na neimami Kalou, ni na liutaki keimami tiko ena soqoni oqo. Keimami vakalesuya tale vei kemuni na cecere, na rokovi, na dokai, me nomuni tiko ga, Jisu neimami isoro, sa yaco neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Da sa na sema sara yani oqo na bucubucu ko Rewa. Siga Tabu vinaka, Masta Navitalai Ligai Tamana. Naka, Siga Tabu vinaka, ni sa bula vinaka na luve ni Kalou eda veisemati tale tu nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na noda digitaka mai na vatavata oqo me da mai veivakananumi tu kina, ke veivakatakatai ena vuku ni gauna eda bula tu kina kei na itavi eda nuitaki tu kina me da qarava. Au raica ni lewe levu sara tiko na tacida eda sa mai veitalanoa tiko, kila ni sa rogo tale tiko ga ni sa na vica ga na gauna oqo eda sa na lesu tale beka valenilotu, e? Se na cava beka na kena iyaloyalo ni valenilotu, na new normal ra veitalanoataka tiko. Da raica tiko oqo ni sega ni saumi na ivodovodo i valenilotu. Na gauna e tarai me da toso kina i valenilotu. Sa rawa ni o lewa toka ga nomu idabedabe, o dabe toka nomu seti, e? Se o vadavodavo toka nomu dela ni loga. Lako tiko beka ga na lotu, o karamaca, o gunu wai. Vata kei na noda na saga me da vakadrakitaka tale beka, me vakamatautaki, e? Ena draki eda dau matau tiko mai kina ni bera na sogosogo eda mai donu. Tiki ni gauna oqo sa dodonu me da vakarautaka tiko, e vei au mada, au vakasamataka tiko. Baleta ke so sa via mai, sa so sa rogoca sa tukuna, sa totoka sara toka ga oqo, e? Oqo sa totoka sara toka ga. Baleta ni rawa ni tou lotu toka ga vata kei iratou ina rere oqo, ratou sema mai Rakiraki. Sega ni tou tale beka me tou lai combine vaya, me tou cici vaya. Ratou sega ni sauma mai nodratou ivodovodo i sana oqo. O tiko ga mai nomudou vale, tou sa combine. Vaqo nikua, gauna ni AY na yakavi qo, au vakaiotaka o yau e dua ga na lesilesi. Au sa kidacala ni sa rua, au sa vesu sara toka ga kina. Meu sa tekivuna, a tukuni tale vei au meu lai tinia. Keirau sa veidredrevaki tale vata kei koya ko tukuni vei au, vaqo, e rau. A kena itukutuku vei au, e dua ga, au vakaiotaka e dua. Ia me kena iotioti. Ia qo sa tukuna mai o koya sa veisau, qo sa biu mai liu. Iko sa na dolava sara ga. Sa na dolava, keimami sa na qai vakaitavi, iko sa na qai lai tinia tale. Qo sa na vaka ga na ka dau veiwalitaki au kina o talatala Lepani, keirau dau veiqaravi voli na mosi, dua na yabaki ya. Ni sega tu na italatala mai na mosi. Dau oti vica na macawa keirau lako cake. Au sa dau yakavi ga na Vakaraubuka, suka ga na vuli mai, koronivuli mai Kuku, au sa sagai au vaqo i Suva. Dau qai tukuna o koya, okay, kedaru sa na wase. Right, noqu e rua, nomu e dua. O, rogorogo vinaka sara vei au, noqu e dua, nona e rua. Ia qo ko nona rua qo, nona tekivu ni Siga Tabu, nona sara e tini ni Siga Tabu. A Siga Tabu taucoko loma, e noqu taucoko, e dua, dua ga e Siga Tabu, e. Okay, sa tukuna vei iratou na soqosoqo lotu, na tabacakacaka ratou vosa mai, au sa vaka, okay. Ia, sega, au kaya tiko qo. Ni rawa ni tou dabe, au dabe toka ga ni qo i Rewa. Au Siga Tabu vata kei iratou i Narere. Au Siga Tabu vata kei iratou i vica me bili vanua. Era veivanua duidui, da sota. Sega ni taura na gauna meu cici lesu tale mai Narere se mai bili vanua, meu yaco mai Rewa, qai sagai au tale kei na tabacakacaka meu cici kina. E tiko tale mai na yasayasa vaka-Ra. Au kaya tiko na new normal. E? Eda na vakasamataka cava? Ia de na dua na yasana vinaka beka, tou sa na AY beka i valenilotu, viritaki na screen levu i valenilotu. Ratou dabe tiko mai o ratou na tabacakacaka se isoqosoqo lotu ya mai nodratou valenilotu. Tou AY vata. Okay, sa da na vakalewalewa toka na vanua meda dabe kina. Baleta na vanua se na ka eda sa mai vakila tiko ena soqoni da sota tiko kina qo, e. Au vakavinavinaka vakalevu sara tiko ni keirau mada kei Talatala Pai na vica na gauna keirau veiwasei tiko mai kina. Ni sa matau tiko na noda dau mai sota, e. Okay, ia nodatou veitalanoa nikua. Au kila ni sa levu na vakasama titobu eda veitalanoa tiko kina ena loma ni macawa. Okay, baleta ni levu na vakasama titobu da veitalanoa tiko kina loma ni macawa. Tiki ni gauna oqo au na vinakata meu rawa ni dreta vata ga mai. Da raica na vanua da tu cake tiko kina ena vuku ni veitukutuku eda veiwasei tiko kina. Okay, ni vosoti au. Rau yali tu noqu idinia, meu cakava tale e dua na ka. Okay, rau noqu idinia lalai qo, baleta ni makubuqu mai vakosakosa tiko i ke. Tou sa kauti koya tale i vale. All right. Vinaka vakalevu. Okay, noda ulutaga nikua, au sa biuta toka qori. Na vakayacani toka kina na noda veitalanoa. Na vaKarisito ni tamata lotu vaKarisito. E? Na vaKarisito ni tamata lotu vaKarisito. Okay, keda tamata lotu vaKarisito. Eda vakatokai keda vakacava meda lotu vaKarisito? Vakacava sara mada na ivakatagedegede ni vaKarisito me qai rawa ni claim taka kina e dua se me sakitaka e dua ni o koya e lotu vaKarisito? Me vakacava sara mada na iveta, na ivakatagedegede, na ikabakaba ni vaKarisito me qai vakatokai kina e dua me lotu vaKarisito. Okay, na vuku ni veitalanoa ya, tou wasea mada vei kemudou dua na italanoa, e? Okay. Dua na italanoa rogo levu. Au kila ni lewe levu era sega tiko ni kila, e? Okay, qo na kena italanoa. Ragone, kevaka era tiko qori ragone, nomuni talanoa. Caka tiko dua na vunau. A vunau ni veivakalotutaki. Ena gauna sa lai qo, dua na gauna balavu sara tiko qo, rauta tiko na 1878. Okay. Sa lako na vunau, me sa 10 na otioti ni bogi ni veivakalotutaki qo. Sa appeal tiko kina se veisureti na italatala ko e vunau tiko. Ka mai kaya o koya, ni bera ni mai seavu vakadua na voqa ni domo ena vale laca qo, bera ni da veisukayaki ka sa mai na buto tale yani na itikotiko qo. Au sega ni vinakata me lako siviti au na kalougata qo. Kevaka au na sega niu domo ni Kalou meu sureti iko, ka sega niu liga ni Kalou meu mai tuberi iko, ka sega niu waqa meu vakaleleci iko, mo cakava e dua nomu digidigi ena bogi nikua. Sa qai kaya o koya, kevaka tiko eke e dua e gadreva me solia na nona bula vei Jisu, ka tiko vaqo o koya, bogi nikua au sureti iko mo vakayacora vakakina. Duru tiko e dua na cauravou. A ra lako tiko na soli bula, o koya e duru tu ga. Vakasama tu o koya, rai cake, rai sobu, veiraiyaki, rai dakuna. Sa tavi koya sara mai e dua na turaga toka e yasana. A kaya sara vaqo vua, ei cauravou, au sureti iko tale ga, vaka na ka tukuna tiko mo talatala. Vakacava mo solia nomu bula vei Jisu? Kaya sara na gone tagane qo, Io, au vakasamataka mada. Lako tu mai veisureti na italatala. Talatala mai cake. Tukuna o koya, e kaya na iVola Tabu, na cava na kena yaga vua na tamata ke rawati vuravura taucoko, qai vakayalia na yalona? Na cava ena solia na tamata me isau ni yalona? Ei, tagane, vakacava na vosa ya? Io, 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 io. Talatala tale mai cake. Ivakarau tiko me cava na veisureti ena bogi nikua? Au vakananumi kemuni ena vosa ni Kalou. Na vuravura sa tu edaidai sa maroroi kina vosa tale ga koya. A vakarorogo sa. Me yaco mada na siga ni lewa. O, au sa tukuni qo na buka waqa. O, na veivakarusai ni tamata taulotu. Ei, tagane, vakacava mo solia na nomu bula vei Jisu? Ia au vakasamataka mada, kena iotioti sa tinia o talatala. A ra mai masu yani o ira. Sa oti na soqoni. Se bera ga ni solia na nona bula na cauravou. Sa suka na soqoni me sa curu i tuba na gone tagane qo. Sa muri koya mai na turaga ko rau a veitalanoa tiko mai ya. Ei tagane, gole i vei? Au gole, oi, e daru gole vata tu yani, au tale ga au lako ena gaunisala qo. Rau sa veimuri mai. E nodrau taubale tiko mai gaunisala ya, e cakava tiko ga na veisureti. E cike tiko ga na turaga qo vua na cauravou. Tagane, na bibi ni nomu digidigi, ni o digidigi vakadodonu, ena vakatautaki kina na nomu itinitini ena siga ni mataka. O ira na nomu ilawalawa tagane, era na sega ni ra viti iko tu ga ka tawamudu. Ena yaco e dua na gauna ena lako duadua kina e dua na tamata me qarava o koya na nona bula vakataki koya. Sa yaco na gauna me rau sa vakarau mai veitalatala. Sa kaya na cauravou, au sa gole i ke, ko na gone tagane. Au sa gole i ke. Kaya na turaga, au sa na vakadodonu tale. Bera ni daru veitalatala tagane, au via domo ni veisureti vakadua tale vei iko. Au sureti iko ke rawa ni solia na nomu bula vei Jisu ena bogi nikua. Rau sa dua na nodrau masu, rau sa veitalatala. Taubale sara na gone tagane qo me sa taubale i nodratou vale. Taura tiko mai o koya e dua na kau, koya nona ititoko tiko. Valele ga i liu, sa yavalati nona vakasama. Sa cava na kena yaga vua na tamata ke rawati vuravura taucoko, qai vakayalia na yalona? Se cava ena solia na tamata me isau ni yalona? Ia na vuravura sa tu edaidai, sa maroroi kina vosa tale ga koya. O, na buka waqa me yaco mada na siga ni lewa. O, kei na veivakarusai ni tamata tawamudu. O koya sa, e? Raica au sa lako kusarawa mai. Sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata me vaka na nodra ivalavala. Na vanua ya, ragone, sa yavalati nona vakasama o koya. Wele, wele, a cava sa na cakava o yau? Sa sega ni rawa ni vaqo. Sa gole, sa voleka kina o koya nodratou vale. Sa toka ga mai na mata ni katuba nodratou vale. Sa tu i ke o koya. Ena cila ni vula qo, sa taura o koya na kau, koya nona ititoko voli tiko mai, me vaqitora tu ga mai, tomika tiko mai na kau. Ragone, sa qai taura o koya na kau qo, sa qai toqa o koya e dua na itoqa i gaunisala. Dua na line. Keda sa levu nikua sa kila ga na line, e? Na itoqa. Ke keda sa kila tiko ga line ya, ya na itoqa. Underline, ya na toqa ruku. Okay. Sa qai kaya o koya e lomana, bogi ga nikua me bogi ni noqu digidigi me baleta na noqu bula vata kei Jisu. Kevaka au sa kaya na bogi nikua, Jisu, au kalawaca na laini. Kevaka sa sega, okay, meu cawiri. Keu sa na cawiri ga meu wavokita na laini, moce Jisu vakadua noqu bula taucoko. Au sega vakadua niu na solia noqu bula vei Jisu. Kevaka au kalawaca na itoqa qo, na laini qo, noqu bula vei Jisu nikua vakadua me yacova niu mate. A qai vaqo o koya. Okay. Au sa na kalawa, au sa na kalawa. A vakarau tukuna noqu friend, se balavu na bula ni vuravura, na fun kei na kena lasa. O sega kua. Wavoki. Waqa mai vua, cava na kena yaga vua na tamata? Rawati vuravura taucoko, qai vakayalia na yalona. Sa. Okay, kalawa. O yau se tamata gone. Marautaka mada na bula kei na kena veilasa. Jisu rawa ni wawa mada. Vakarau cawiri. Sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata me vaka na. Ragone, sa yavalati kina na vakasama. Wailei. Sa qai kaila na gone qo, sa qai kaya vaqo o koya, Turaga Jisu, ni yalovinaka, ni vukei au meu digidigi vakadodonu ena bogi nikua, ia me digidigi ni noqu bula. Ga ni tukuna italanoa, vakasauri ga, qai ladeva o koya na laini qo. Kena ibalebale koya sega ni lako wavoki. Over the line. Nona tau ga koya i senadua sa tavulaka dua na gutugutuwa. Biliga na katuba ni nodratou vale. Cici o koya na rumu ni tamana. Tukituki, nanuma tamana dua na ka levu sa cava sa yaco mai tu. Doloma tamana. Cava, cava? Ko tamaqu. Bogi sara ga nikua, bogi nikua, au sa solia na noqu bula vei Jisu. A? Bogi sara ga nikua, au sa solia na noqu bula vei Jisu. E cava e yaco? Tamana e dua ga na italatala. Cava e yaco noqu tagane? Sa qai talanoataka o koya na ilakolako mai na vanua ni veivakalotutaki, taubale mai gaunisala, kei na gauna rau sa mai veitalanoa toka kina. Rogorogo vinaka vei tamana na italanoa e talanoataka na gone oqo. O tamana sa qai vola e dua na kena ivola. E dua sa qai lai wilika na italanoa, sa qai biuta vakaserekali. E dua sa qai wilika na serekali, sa qai nanuma o koya, o, e vinaka me biu na kena ikabakaba me lagati vakasere. Sa qai mai lagati ragone na kena italanoa, na nona italanoa na gone oqo, ka sa mai buli vakaserekali, sa qai biu kina na ikabakaba me sa sere. Kena vakavavalagi na Church Hymnal, volai tiko ena 570. Tukuna tiko na yaca ni sere oqo, Oh Tender and Sweet Was the Father's Voice. Ena vola ni sere makawa, vakadewataki tiko oqo ena 323 ni sere. Ka kaya tiko na qaqana vakaviti, na domo i Jisu sa rogo mai, sa kacivi au ga edai. Mo lako ka vakatotolo tu, waraki au ko Jisu. Lako vua, lako vua, na kena ka vakaviti, vakaitaukei. Vakavalagi lako sobu mai kina over the line. Mai na italanoa oqo. Ragone, talanoa ni nona bula, sa qai yaco na gone oqo me dua na tamata yaga ena cakacaka ni Kalou. Baleta na vakatulewa a caka na siga. Ragone, ni da na mai lagata tale na sere oqo ena gauna ni new normal, eda na lesu kina valenilotu. De vinaka na gauna eda ra lagata tiko na sere, na domo i Jisu sa rogo mai. Mo ni nanuma tiko ragone, qori nona digidigi vei Jisu e dua na gone tagane. Ka yaco kina o koya me dua na iyaragi e yaga ena cakacaka ni Kalou. Kevaka e so vei keda ena qai lagasere tale, e dua na gauna lagata na sere ya, nanuma tiko, levu na sere, na sere koya da laga tiko oqo, tiko noda ivola ni sere levu, e tiko na kena italanoa, na vu ni kena volai ena so na bula era sotava e so ena gauna era donuya mai kina. Ke sa vinaka, ya na nodatou italanoa ragone. Dua mada na noda masu. E neimami Kalou, ni vukei keimami ena siga levu nikua, keimami na veitalanoa ena nomuni vosa. Vunitaka na waqa qele na Kalou, ni vosa me rogo na domomuni. Jisu na iVakabula. Okay, sa vakacava soti mada na levu ni vakatagedegede e gadrevi vua e dua me qai rawa ni vakatokai o koya lotu vaKarisito? Ena via vakatoka beka ga oqo, kedatou mada ga na lotu Kavitu, dau tukuni tiko vaqo, o, na lotu kei na vo. Okay, me vakacava sara mada na ivakatagedegede me laurai vua e dua me qai qualify kina o koya, me qai veiganiti me vakatokai o koya na kena vo. A taura, e kena vo. Nikua, keda sa rawa ni tukuna tu ga, okay, so we are the remnant church. So sa kaya, okay, o keitou oqo na matabete vakaturaga. Na cava soti me rawata e dua qai rawa ni matabete? Okay. Va na vakasama au vinakata me tou tara mada ga na ikabakaba. Kena imatai, me yaco e dua me vaKarisito, na bula ni tamata lotu vaKarisito, matai ni ka me nanuma tiko oqo, na nona bula. O koya e bula vei Karisito. Okay? Life in Christ. Okay, raica qo. Na noda bula e vu mai vei Karisito. Rawa vakacava ya? Filipai 1:21. Matai ga na veimama. Ni sa i koya na Karisito kau sa bula kina. Ei, me rawa niu vakatokai o yau meu vaKarisito, e dodonu meu ciqoma ni bula oqo au bula ena vuku i Karisito. Okay, kena ibalebale, e sega ni dua na ka e tiko vei au meu vakabulai au kina. Ena Joni 15 tikina e 8. A ka oqo sa vakarokorokotaki kina ko Tamaqu, ni cava? Ni dou sa vua vakalevu, ka dou na qai noqu tisaipeli. Vakabulai au o Karisito, sega ni vakabulai au ga meu rawa ni mai lewai au. E namaki me tiko na vua. Okay, rogoca qo. Okay. Rau le rua na boys, rau dabe toka qo vua na dua na seti. Dua vakasote vulavula. Vakaneketai damudamu tiko beka. Dua sote green, viavia. Ia, sa tara nona neketai e dua vei rau. Okay, okay, kemudrau, io. Au sega ni raica tiko na yacamudrau. Au sega ni kila kemudrau mai vei, e? Okay. Au na tarogi kemudrau mada. O cei meu taroga, sote green se sote vulavula? Meu taroga na neketai se u tarogi ko sega ni vakaneketai? Okay, o sote vulavula? Okay, vakaneketai vulavula. Au sa na tarogi kemudrau, e? Okay, drau vakarau on-taka nomudrau mic, drau na sauma noqu taro. Okay, na taro qo. E caka au tukuni tiko qo. E vakacava sara mada na ivakatagedegede ni vaKarisito me tiko nona bula e dua? Qai rawa ni vakatokai o koya me vaKarisito se nei Karisito. Okay, na taro qo. Au na vakayagataka dua na kena vosavosa rawarawa dau tiko vei keda. Okay, rogoca, e? O keda, okay, keitou lotu vaKarisito. Sega, au taroga tiko. Me vakacava sara mada, what makes a Christian a Christian? Okay, na taro, tarogi kemudrau, vakarawarawa koya, kena ka rawarawa, koto mai vei kedatou. O kemudrau kila na vuniniu? Drau laveta na ligamu ke kemudrau kila. Okay, au sa rogo tiko na domomudrau, vinaka vakalevu. Au sa raici kemudrau tiko na domo qori, domo sara ni dau vunau vinaka. Drau vaka emeni tale ga mai. Wananavu. Wananavu. Ia, drau nanuma sara tiko, sa rogoca lomalagi nomudrau sa vaka emeni tiko. Okay. What makes a coconut tree a coconut tree? Na cava na vuna e vakatokai kina na vuniniu me vuniniu? E vakatokai me vuniniu baleta ni vuataka na vuaniniu, se e vuataka mai na vuaniniu baleta ni vuniniu? Na vuana, na vuana, Pastor. Na vuana momo. Na vuana, na vuana ko qai vakatokai kina me vuniniu? Io. E vakacava ke sega ni vua? E vu ni cava? Eda niusala. E sega ni rawa ni niusau, niusau duidui. Eda, drau kakua ni vakarorogo vua nomudrau coach. Kua ni vakarorogo vua nomudrau coach. Drau sauma tiko mai nomudrau taro. Okay. Vuniniu tiko ga. E vuniniu tiko ga. E kevaka sega na vuana, e vuniniu ga. Io. Io. Ena taro, taroga tiko, what makes a coconut tree a coconut tree? A coconut tree, o koya e vakatokai me coconut tree baleta ni sa qai vua mai kina na niu, se e vuataka o koya na niu baleta ga ni vuniniu? Baleta ni vuniniu. Ya na vuna au taroga, what makes a Christian a Christian? E Christian baleta ga ni Christian, se qai Christian o koya baleta ni vakaraitaka mai o koya na bula, na vua vaKarisito. Okay, drau vakasamataka tiko nomudrau sau ni taro, dua na siga drau qai tukuna tale vei au. E? Okay. Vakasama ya tiko qo. O kedatou kila vinaka, se bera mada ga ni vuataka na vuaniniu, se tubu cake tiko ga, kedatou sa tukuna kedatou vuniniu. E se bera tiko mada ni dua na vuaniniu. A vu ni Jaina. Se qai tubu cake tiko mada ga, sa tau tukuna tiko vu ni Jaina. E se bera tiko mada ga ni cava? Se bera tiko mada ga ni dua na vuana. Okay, vakasamataka na noda bula valotu. Eda vakatokai keda lotu vaKarisito. Kedatou vakatokai kedatou na remnant. Na lotu kena vo. What makes a remnant a remnant? Okay. Vakasama qo, okay, sa drau off-taka tale nomudrau mic ya, vinaka vakalevu na veitokoni. Me kune tiko na vuana. Okay, me vakadinadina ni na nona bula e bula mai vei Karisito. E na tikina 16. Dou sa sega ni digitaki au, kau sa digitaki kemudou. Yaco ga i kea? Sega, dua na koma. Ka lesi kemudou, sa full stop se bera? Koma. Mo dou lako, ka cava? Ka vua. Ka vua, ka tiko. Me tiko tale ga na vuamudou. Okay, kevaka e sega na vuamu, Dua na kemu yaga na vuniniu? Sega. Sega. Sa na vakatokai ga ko me dua na vunikau. Okay. Biuta tiko na nodatou vakasama. Biuta tiko vakadua kea na nodatou vakasama. Karua. Sega wale ga ni nomu bula ya. Rogoca qo, na bula, na nomu bula mai vei Karisito. E lako mai vua na nomu bula. E sega wale ga ni vakabulai iko koya. Na nomu bula tale ga iko tiko kina qo, na bula mai vei Karisito. Au taroga tiko o yau na ivakatagedegede ni vaKarisito me tiko vua e dua, ni vakatokai o koya me lotu vaKarisito. Raica qo, Joni 14 tikina e 6. Sa kaya vua ko Jisu, o i au na sala, kei na vu ni dina, kei na cava? Na vu ni bula. E sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata. I vei? Vukuqu ga, tukuna o koya. Na bula mai vei Karisito. Daru vakabulai mai vei Karisito. Na bula mai vei Karisito. Rogoca, na life in Christ, tou sa raica qo, na life from Christ. E tomani tiko kina na nomu ilakolako. Au raica tale e dua. Joni 11:25. Sa kaya vua ko Jisu, o i au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena cava? Ena bula ga. Okay, kevaka e dua vei kedatou sa mate nikua, iko nanuma na tucake tale se sega? Taroga, taroga mada ga nomu bula na tiki ni gauna oqo. Kevaka iko a moce na bogi, iko sega ni yadra cake na mataka oqo. Yalodina, iko nanuma ni ko na tucake tale ena siga lesu mai kina o Jisu se sega? Rawarawa, rawarawa me tou tu ga vakalelevu, tou kaya o kedatou, o io, o io. Rawarawa ya. Ia keu taroga na lomamu dina e loma, na nomu bula vaKarisito, ni bera ni o moce na bogi, iko nanuma sa tiko vei iko dua na ivakatagedegede me rawa ni o na tucake kina se sega? Ni o vakasamataka na tamata dina, ko na yau ko toka qori. Ko toka qo. Ke a cavuka nomu icegu na noa, ke o a moce ga o sa moce vakadua. Sega wale ga ni life in Christ se life from Christ, qo nanuma tiko na life with Christ, na bula kei Karisito. Sega wale ga ni vakabulai kedatou o Karisito, sega wale ga ni bula qo eda lako tiko kina qo from Christ, tukuna tale ga o koya with Christ. Tou raica mada kena ivakaraitaki. Kalatia wase 2:20. Keirau sa vakoti vata kei Karisito ki na kauveilatai. Sa sega ga ni ko i au dina sa bula tiko, na Karisito ga sa bula e lomaqu. Ia na noqu bula vakayago oqo au sa bula tiko kina niu sa vakabauta na Luve ni Kalou, o koya ka lomani au, ka soli koya ena vukuqu. Okay, na nodaru bula tiko oqori vata kei koya tiko oqo, e dabe tiko kina dua na idabedabe. Okay, rogoca vinaka, na idabedabe ya e sega vakadua ni na bau lala ena dua na gauna. Na idabedabe ya e tawa tiko ga. Okay, kemudrau na boys, ko a taroga i liu. Okay, raica dua na boy lailai tale dabe tiko e yasamudrau, isa na dua. Qori, qori, ko dabe tiko qori. E sa vuni e dua. Okay, ko via sota green, green ko ya tarava toka ya. Okay, au sa na taro yani. Na idabedabe ya, ko tiko qori, da tiko noda bula yadua. E sega ni dodonu me lala, ena tawa tiko ga. Okay, au na taro yani. O cei dodonu me dabe tiko vua na idabedabe ya? O cei, o Bu? Oi. Nanuma de sa tukuna mai kere o Bu. Oi, o Jisu. Okay. Koya dabe toka matamudou i ra, koya dabe toka matamudou i ra. A sa qai dabe vakavinaka sara o koya. O duavata ni dodonu me dabe kina o Jisu? Io. E cava e balavu kina so na? Io, talatala. E cava e a kina? Io. Okay, au taro. Au taro. E dabe tiko kina o koya se sega? E sega. O, vinaka vakalevu tagane. E dodonu me dabe. Vinaka vakalevu, e dodonu me dabe kina. Ia e dabe tiko kina qori se sega? E sega. E vinaka vakalevu. So, Ei, wawa, wawa. Kakua ni veisauma rawa tiko so na taro se bera ni tarogi. Okay. Okay. E? E so ga na gauna. E cava e so ga kina na gauna? Qori iko vaka, iko sa talanoataki keimami kece tiko. Vaka iko sa kila tu na loma i keimami na tu qo ni so ga na gauna e tawa dabe kina o Jisu, so na gauna sega. Vaka iko parofita toka tagane. Na nomu kila toka na neimami bula qo ni so na gauna ga dabe kina o Jisu, so na gauna sega. A raica, kevaka o raica na ka au raica toka qo. O raici ira, o raici ira tu qo sa ra vakasebati, so sa ra vicuvari. Dua na yalewa ya dabe toka vata ira so na lala gone, ya tara qo na ucuna. Koya e kala vaqo. E sa via vuki ko vei ira gone, sa cuva. Baleta ni o iko sa tukuna na keimami talanoa. Ia sega ni keimami talanoa ya, e? Keimami ga. Okay. E vinaka vakalevu. Okay, na taro qo. So na gauna dabe kina o Jisu, so na gauna sega. Me vaka nomu itukutuku, vinaka vakalevu ni o dina, ka iko sa tukuna na neimami ripote taucoko. Okay, ena gauna e lala kina tagane, sa dabe kina o Jisu nikua, mataka sa sega o Jisu. Ia o cei sa dabe tiko kina? O yau duadua. Na lomaqu, na lomaqu ga. Io, na dabedabe e veivalataki tiko. Dabe kina o Jisu. Na gauna sa na sega kina o Jisu, o cei sa dabe kina? Setani, Setani. O, e sa dabe kina o koya. Ke balebale so na gauna dau dabe toka vei keda o Setani. Na gauna. Sa tini sauma kina sa. Ai, marama ya sa tara koya na ucuna, sa dredre. Era kila kece na tiko, sa sega ga kina o Jisu. Sa o cei? Setani. Okay. Ni vosoti au, ka tukuni mai qo ni sa noqu battery sa, let me see. It's coming back again. All right. Sa lesu tale noqu screen? Ia. Okay, raica, so na gauna. So na gauna, vinaka vakalevu nomuni sau ni taro. Baleta ni nomu sau ni taro tagane, ni o sau ni taro vakadodonu. Ia vaka o iko sa tukuni keimami kece ga mai. O keimami tale ga ni keimami rogoca ni o vosa tiko mai. Ai, vaka o keitou ga vosa tiko mai ya. O keitou qori. Sometimes tiko Jisu, sometimes cava? Lala. Sega ni lala vakadua na idabedabe ya, e tawa tiko ga. Sa sega o Jisu, sa dabe toka kina o koya na gone. Okay. Vakasama qo tukuna o koya. Keirau sa vakauti vata kei Karisito ki na kauveilatai. Sa sega ga ni koi au dina sa bula tiko, na Karisito ga sa bula e lomaqu. Emeni, kevaka e rawa ni vaqo. Okay, life with Christ. Na bula vata, na bula kei Karisito. Dau kaya toka so na cauravou gone ratou lagasere, Jisu, daru sala vata e veisiga. Kua ni lavi au, meu tu taudua tu. Okay, na valevu. Joni 14:19. Malua mada vakalailai, era na qai sega ni raici au tale na kai vuravura. Ia dou sa raici au, niu sa bula, dou na bula tale. Okay? Da sa na sega ni raici koya, sa tiko na nona Yalo Tabu me tomana na ilakolako vata kei keda. Ya na vuna me da vakaiotaka me dabe tiko kina o Jisu. Baleta e sega ni dua e rawa ni toka dela ni bai me kaya vaqo o koya, okay, kua ni dabeca qo o Jisu, io sa kua tale ga ni dua tale e curu mai. E sega ya. Sa sega ga o Jisu, ipipirai sara ga ni loma ko na gone. Ko sa wawa toka ga. Na gauna ga iko tukuna kina, Jisu, u! E? E cagi na ituba o cei? Ko sa vakameni boi tiko ya. Okay, kena ikava. Rogoca, sega wale ga ni life in Christ, life from Christ, then life with Christ. Koya qo, life like Christ. Na bula ni veiucui kei Karisito. So na va na nodatou steps me laurai kina na ivakatagedegede ni vaKarisito, me qai vakatokai kina e dua me lotu vaKarisito se nei Karisito, life in Christ, life from Christ, na bula lako tiko qo e lako mai vei Karisito, then life with Christ. Koya qo, a life like Christ. Koya qo tiko tale ga ena nodatou mission statement na lotu ni Kavitu, Christ-taki ena 2014. Ni da vakavuvuli se da vunau se da veituberi me ra vukei na lewe ni lotu, Pathfinders, me yacova ira ka lelevu sara, me ra bulataka dua na bula vaKarisito. A Christ-like life. Me basika tiko. Okay? Okay. Sega ni tukuni tiko qo, trying to be Christ-like. This is not trying to be Christ-like. Koya qo tukuni qo, live like Christ. Ko na trying qo, koya qo dau caka tiko na drama, ko na put on. Koya qo ko tukuna dua na qase mai na Nadarivatu. A tarogi qo, vakacava o kaya qo, tukuna o koya, koya qo, qo, tukuna o koya, io, io, qo ratou. Io, vakacava o nomu nanuma baleti na vasu? Kaya sara vaqo na turaga qo, isa, lai ko na vasu. Sa lailai na dina, sa levu na lasu. Okay. Ya na veitalanoa da cakava tiko. Kua ni o tovolea trying to be like Christ. Sega. What you need to do is to live like Christ. Okay? Matai ni Joni 4:17. Ena ka oqo sa yaco kina me levu sara na loloma vei keda, ni da sa cava? Tautauvata. Kaya. Tautauvata. Same, same. Ni da sa tiko e vuravura oqo, me da doudou kina ena siga ni lewa. Ni da sa tautauvata kaya. Okay. Keda tautauvata tiko se sega? Sometimes, e? So ga na gauna, so na gauna cava? Ucuicui. Teuro. Dua tale, dua tale. E? Okay. Na taro, na taro tiko qo. O nanuma ni o drau tautauvata tiko qo, drau veiucui tiko? Nanuma, life in Christ, life from Christ. Okay? Life with Christ, vata kei na life like Christ. Joni 17:14. Au sa solia vei ira na nomuni vosa. A sa cati ira ko vuravura, ni ra sa sega ni vakavuravura, me vaka kau sa sega ni vakavuravura. Na bula vaka-Jisu, ko e veiucui vaka-Jisu, e sega ni vakavuravura. Okay? Okay, au sega ni kila dua kena ivakaraitaki qo. Okay, kemudou na boys, kemudou na boys, noqu helper, ratou dabe tiko na seti. Okay. Vaka ratou sa via bese tiko ratou na saumi taro. Ei, dou saumi taro tiko mai. Okay. Au sa tarogi kemudou mada yani, e? Dua na black box tiko qori nomudou vale, black box. Na cava na black box ya? O ratou sa vakaio mada ni tiko na black box? TV, TV, na TV. O, na TV. Okay, na TV. E tiko nomudou vale tale ga qori dua na black book? Io. Oi, okay, okay. Okay, noda bula veisiga. O cei keda dau friend vakalevu, o black book se o black box? Black box. E, cava sega ni dua, cava sega ni dua. Kua ni veivuni. I vei? Black box se black book? Black box. Oi, black box. A black book, box ya, ko e lako mai vei? Hollywood? Oi, okay, ko e lako mai Hollywood. Ia vakacava na Hollybook? Hollywood. O cei levu na kena italanoa vinaka ko na vukei iko, na Hollybook? Hollybook se na Hollywood? Hollybook. Hollybook. Okay. Io, o cei iko vakaogai iko tiko kina vakalevu, o Hollybook se Hollywood? Hollywood. Hollywood. Okay, sa wood toka qori. Waraka tale ga na qai siro mai dau tukuna talatala Lepani na holy fire. Okay, ni o sa drau via ucui vakalevu vata kei Hollywood. Waraka. Drau sa na via ucui ga kei Hollywood. Ke ni sa na drau na via ucui kei na Hollywood, sa totoka na wood toka qori vata na siro mai na holy fire. Ratou sa qai veiwekani vinaka sara ga. Tarogi kedatou tiko vakacava na levu na noda dau wili Vola Tabu, na drau via ucui kina vata kei Jisu. Pathfinders, nodatou logo ni lotu, it is an open Bible. Me rawa ni da veiucui vata kei Karisito. Sa tiko qori na holy book. Dolava. Ena vosa mai kina vei iko o Pastor Paul, o Pastor John, Pastor Mark. Ni ko na lako i Hollywood, ratou na vunau mai vei iko o Pastor Steven Seagal, o Pastor Jackie Chan. O ratou na veipastor ko ratou vosa tiko mai kea. Okay. Na veiucui qo. Matai ni Pita wase 2, 21, 23. Ni dou sa kacivi me vaka kina, sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. Sa laiva vei kemudou na ivakarau. Dou muria na we ni yavana. O koya sa sega ni cakava e dua na ka ca, sa sega ni kune ena gusuna na dauveivakaisini, ni sa veivakasewasewani ko koya, sa sega tale ni ia na veivakasewasewani. Ni sa vakararawataki tiko, sa sega ni vosa cudrucudru, sa laivi koya ga vua sa lewa vakadodonu. Kemudou ni vakaemeni? Emeni. Emeni, emeni. Okay, emeni, baleta ni nomu bula qo. Ni o vakasewasewani, iko sega ni veivakasewasewani tale. Ni dua e tukuna dua na ka ca baleti iko, iko sega ni saumi tale me dua na kena itukutuku ca tale o koya, e? Ni dua e mata cudrucudru mai vei iko, iko smile yani, se iko mata cudrucudru tale yani? O koya e widri ga mai na matana, kedaru pula yani na matadaru. E? O koya rawa ni kati bati ga. Kedaru ni qurquru bati sara ga. Ni dua e vakararawataki iko, iko masu, se iko vosa cudrucudru yani? Au sa rogoca e dua, sa veivosaki, sa rarawa. Dua na vosa tukuna mai o koya i sana ya vua. Qai sauma lesu o koya. Ka ga vaka, seti, seti, vosa tu. Ka voka, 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 itukituki ni wavu levu mai Nausori. Na rukana. O keda tau ya se sega? Rogoca. Sega. Like Christ. Ni dua e vosataki iko, iko sauma se sega? Ni dua e kaseti iko. Ei, okay, au lako yani kea, au rogoci iratou ya, ratou veitalanoataki iko, se tukuna. Iko sauma lesu tale, se vosa tu na tamata qori, o koya mada ga veiucui vata kei Karisito tiko se sega? Iko sa vakarau kana, dua sara toka ga na kemu veleti kakana qori, sa via kana sara toka ga vakarau kana. O qai rai vaqo i tuba. Qai tu, ai, sa na gone ya, sega sara toka ga ni kana. Iko na solia na kemu me kena, se o se kana mada ga e liu o iko. Iko taubale sobu i Suva, sa vakarau dola qo noda veilakoyaki. Iko lako sobu i Suva, iko via kana sara tu ga. Takoso na makete, iko raica e dua tu i kea, sa raica sara ga ni o koya via kana, rai kerekere toka. Iko na vaga vakacegu ena nomu via kana, vua na nomu ilavo mo lai kana kina. Se iko na toro nomu ilavo mo volia na kena, me kena o koya, me kana o koya. Lako iko na via kana. Na vaka-Jisu. Kemuni na Pathfinders. Se sa na dola na veilakoyaki, iko vodo tiko loma ni basi. Vodo mai dua na bunigone se dua na kena turaga. Voso tiko na basi. Iko na dabe tiko ga, se iko solia vei koya nomu idabedabe me dabe kina o koya. Vinaka vakalevu. Like Christ. Kemudou na vakarau kana na siga levu nikua. O ira gone era vakaisulu ni Pathfinder toka qo, levu toka era vakaisulu ni Pathfinder. Mai vei beka qo, qo mai vei, Qaranivalu? Okay. Au sega ni raica vinaka, vei beka qo. Okay, Talei Bilivanua. Okay, Talei. Okay, o ragone, dou tukuna mada mai na cava sa saqa tiko qori. Levu, sa sinai tiko na kuro se sega? O sandwich. E levu se lailai? Levu. Kemudou na kana e dau vo se oti? Oi. Vata ni qai siga ni Pathfinders nikua, nikua na siga ni Pathfinders. Nanuma ni sora tiko sobu nomudou saqata qori. E sega ni levu tiko na kedra. Io. Okay, baleta ni Siga Tabu qo, dou na, kemuni na Pathfinders. Nanuma ni dou na kania na kemudou se dou via kauta sobu vei ira? Oi, me keitou sega ni kana. E so na gauna, e so na Siga Tabu, eda mai saga na kana i valenilotu, e vo na keda. E kaya vei oti na Siga Tabu, tou tiko tale mada, na kakana se tu qo. Dau so na gauna da bau tu, da vakasamataka na veisaqata da bula voli kina qori. E tiko kina e so na matavuvale. E a da beka, dua na marama, qaravi iratou tu beka ga na luvena. Tina duadua. Eratou bau garova toka e so na kakana, koya vo tu qori. Mai na Siga Tabu da lotu tiko kina i valenilotu. Na bula na veiucui vata kei Karisito. Sa rauta me tukuna Filipai 4:13, qai tukuna vaqo o koya, "I can do all things through Christ who strengthens me." O yau rawa ni cakava na ka taucoko e cavuti tiko qo vua na ivola ni Filipai. Ena rawa kece qo ena vuku i Karisito, o koya na vakaukauwataki au. Sa vakayagataki tiko qo me vanua ni qito rakavi, me rawata ratou na cici, na cut, na goose. Baleta Karisito vakaukauwataki iratou, e sega. Vakasama qo, na veika kece ko tukuni tiko na ivola ni Filipai. E tukuna vaqo o koya, "I can do all things." Ko ra cavuti tiko i loma qo, ena vuku i Karisito, ko na vakaukauwataki au meu cakava rawa. Okay, rogoca. Dua na tauni tiko qori mai Tasmania. Na yacana tiko o Doo Town. Vosota, e rua tu na O, Doo Town, D double O Town. E tiko o koya near the road between Hobart and Port Arthur in Tasmania, Australia. Okay, rogoca. Na mape kei Australia qori. Ra gade mai vei keitou na gonevuli keitou, neitou sister school, keitou se tiko voli mai Nakelo. Era lako mai Tasmania. Mai na Christian Circle, e? Na Christian Academy. Okay. Oti ya au sa qai tarogi iratou, eratou kerea meu caka lotu na gauna neimami sota. Au sa qai caka lotu vei ira ena dua na tauni tiko mai Tasmania, mai na yanuyanu ratou lako mai kina. Na yacana o Doo Town. Niu tarogi ira, dou sa bau rogoca e dua na tauni mai Australia o Doo Town? Ratou, mai Tasmania, mai na vanua dou lako mai kina. O kemudou se bera sara ni rogoca? Keitou se bera sara ni rogoca. Okay, dou tiko vakamalua. Dou sa lako mai Viti nikua, e dua na vakavulici tale ena so na ka dou sega ni kila mai nomudou vanua. Okay. Qo Doo Town. E ca qo Tasmania ko e damudamu tiko qori. Qori o Australia na mape levu, ko e ka lailai tiko ya damudamu o Tasmania. Na ero dusi tiko qori. E dusia tiko na vanua e tiko kina na tauni o Doo Town. Okay, au sa na kauta mai na yanuyanu o Tasmania. Okay. Ko e damudamu ya, o Doo Town ko e tiko na ucuna qori. Na cava e yacana kina o Doo Town? Na gauna ga ra yaco yani kina na imatai ni tamata me ra tawana, tawa vanua mai na tiki, mai na baravi ya. Nodra yaco ga yani, qori, kevaka kemudou sa rawa ni wilika qori, sa volai sara tu ga qori o Doo Town. Okay, Doo Town, sa kau vakavoleka sara ga yani na itaba. Alright. Nodra yaco ga yani, dua na tamata, vakayacana sara koya nona yaca ni gaunisala. Just do it. Just do it. Dua tale, tukuna vaqo o koya, ena yaca ni noqu vale o Dickory Doo. Kaya tale vaqo e dua, o yau na vakatoka noqu gaunisala qo o Have to Do. Ko na have to do, vakalekaleka ga have to do. Kaya tale e dua, okay, au na vakayacani na itikotiko qo o Much Ado. Sa tinitini kece ga do. Lako mai dua na vuniwai, me ra dau mai lako me ra mai raica o ira na clinic ya, e vakatoka toka o koya, e tiko i ke o Doctor Dolittle. Make do, tiko i sana qo, dusi toka qo o koya na ero, make do. A ra qai biuta kece mai o ira na veimataqali do. Do right, do little, delicious, ko na delicious, ko delicious. O, io, that's, sa lako na veimataqali do. Walter do, just do it, do us, rum do, do nix, do love it, we do, do drop in. E? Okay. Sa du, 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 du ga. Na ka vinakati tiko, I can do all things. E sega ni ka ni veitalanoa ga, e vinakati tiko na cava? Do. Baleta ga ni ra sa veimurimuritaka na do, do, do. Sa yaca ni tauni sara ga me yacova nikua, o Do Town. Christians, what makes a Christian a Christian? A name, se marautaka o koya na veivakabulai e caka vua. Life in Christ, life from Christ, life with Christ, vata kei na life like Christ. Ka ga sa na tukuna o koya, I can do all things. Mai, cava ga tukuna mai, I can do. Okay, so what do you need to do? Do more pressing on. Ke ko sa kila ni dredre na ilakolako, mosimosi, kua ni soro. Press on. Sa bibi na icolacola vei George Washington. So na gauna sa na via kolotaka na itawelu. Baleta na nona vakararavi o koya vua na Kalou. Life in Christ, the life from Christ, the life with Christ, and the life like Christ. Ka vaqo o koya, au tovolea tale mada vakadua. Press on. Ni o sa lomamu mo sa toso tiko ga, nanuma, you need to do more prayer. Do more pressing on, do more prayer, do more preparing, vakavakarau tiko. More preparing. Cava tale? Do more practical godliness. So what makes a Christian a Christian? Tou sa raica mai ya, noqu bula vata kei Karisito, do more pressing on, do more prayer, do more preparing, and do more practical godliness. A kemudou vakasigalevu nikua, e practical godliness na nomudou tukuna, e dou veisotavi na Kalou, mo dou liga ni Kalou, dou yava ni Kalou, dou rai wavoki kei Saibai. Iko na sigi mate, ke o sigi kana nikua. Tukuna tiko kina o koya, I can do all things through Christ who strengthens me. Amen. Okay. Me baleta na noda bula vakatamata lotu. Ni tiko na Pathfinder. O sota, au a sega sara tu ga ni vakila ni ka ni Pathfinder. Au sa mani rogoca ga na gauna e wai, au sa daramaka mai kina. Dua na vuli makawa au dau cakacakava voli. Me baleta na character, e? Na itovo ni nona bula e dua. Vosota, sa na vavalagi tiko ga, baleta e sotava tiko na vakasama. Tou na qai vakavititaka tiko. Okay, raica na vosa character, tou sa na vakarau bulia kina e dua na acrostic poem mai na vosa na character. C. Na C ni character. Character is what God knows you to be. While we may claim that we are Christians, Christ disciples, followers of Christ, members of the remnant church, but our character is what God knows you to be. O iko dina. Na ivakarau ni yalo kei na ivakarau ni rai, raici iko tiko kina na Kalou. Rogoca, na isulu, dola na valenilotu, ena da lako valenilotu. That does not make one a Christian. H. Cava niu raica na H, na cava e tukuna vei au? H. Hardships, na dredre, vaka na lockdown da sotava tu qo. Hardships helps to mold your character. Na dredre da lako curuma e veivuke me buli cake kina na itovo ni bula qo. Na ivakatagedegede, me rawa ni yacova na ivakatagedegede ni vaKarisito ni dua na tamata me qai vakatokai me lotu vaKarisito, me nei Karisito. Okay, ni dou sotava na dredre, na mosi kei na rarawa, na tuturu ni wai ni matamu ena so na ka tonotono mata e tara na nomu bula. Kua ni raica na yasana ca, kakua ni raica na yasana butobuto e vakatara na Kalou me yaco, me siviraki ka tarai kina na bula qori ki na dua na ka e vakarautaka tiko o koya me. So hardships helps to mold your character. Na gauna e takosovi iko kina na dredre, say, "Amen. Thank you, Lord. Vinaka vakalevu. Au sa curuma tale qo e dua na workshop." Na workshop qo ena lai toci, toci, toci plain, tisilitaki tale, tisilitaki, varo tale so na ka me biu tani, me caka kina e dua na iyaya me ra vakayagataka na tamata, me ra sotava kina na vacegu. So when hardships comes your way, say, "Thank you, Lord. Vinaka vakalevu. I'm getting somewhere." A, a knowledge of scripture strengthens. Ragone, na holy book, kua ni Hollywood. The knowledge of scripture strengthens. Rogoca. E sega ni nona kila ga o tata vata kei nana na iVola Tabu, me automatic ga sa kila tale ga o iko. Dolava nomu iVola Tabu, wili iVola Tabu. Kua ni dua ga nomu iVola Tabu, biuta toka na vata, iko sa qai kaya vaqo, "I'm a Christian. I'm a Seventh Day Adventist Christian." Nanuma, being a Christian, a Seventh Day Adventist Christian, is not by name. So a knowledge of scripture strengthens. Au kila dua na joka ni dau wili iVola Tabu qo, tiko mai Nepani, o George Washington. Eh? Okay. R. R require self, a surrender of self to service to God and men. Vakarawarawataki iko, solia nomu bula mo veiqaravi vua na Kalou, vaka kina me ra vakila na tamata ra bula wavoliti iko. A, attained only through God. E rawati wale ga ena nona veivuke kei na nona veiliutaki na Kalou ki na nona bula e dua. Karua ni C. Christian character seen in daily life, in the church and in school, vei kemuni na Pathfinder. Biuta tale ga kina ena nomu community. Na itikotiko iko bula tiko kina, the Christian character, o koya e laurai in daily life. E sega ni weekly, e daily. Veisiga. Rawa ni nomu masu tiko ga, vakavinavinakataka na Kalou. Thank you, Lord. Moment by moment, I'm kept in his love. Moment by moment, new light from above. Iko lako tiko kina nomu bula na veisiga. Okay. Christian character seen in daily life, in the church, in school, in your community, in the home. Okay, T. Cava na T? Tested, e vakatovolei, tested. When we think others don't know what we are doing. Tested when we think others don't know what we are doing. Okay. Ragone, dua na gauna au se qai lotu mai. Dua noqu cakacaka tu na nunu tu qo va na Rewa River, na Rewa River ga qo kemudou nunu tiko kina. Form 5 voli au na gauna ya. Nunu sara tu ga qo ruku ni wavu, nunu va mai na bati ni qele ya. Ika. Dua na siga Sade keitou lako tiko mai kea. Keitou lako tiko mai vata kei ratou le vica tale, ratou sa dede tiko na lotu. So susu, e? Na lotu. Keitou lako mai o keitou dua na koro e Muana, tiko na bati ni Rewa River ya. Dua na gone keitou lako vata mai, nona koro ya. Sega ni lotu ni Kavitu o koya, vakamuri keitou tu ga mai, dau vakamumuri tu. Baleta na matavuvale ko tiko kina. Cici o koya e nodratou koro na siga Sade ya. Nona qai lesu mai o koya, sa kauta tiko mai o koya e dua na kuro. O keitou ni tou raica ga na kuro. Uhu! A kuro qo tavioka i cake. Ia na ika, a davo tu na ika, sa tukuna keitou, vakadua, tou lai tatavu. Donia na vunibitu na airport i wai. Tai, set. Moli rokete sa tu i loma, masima. Set vakadua ni tou plan. Nunu o yau. Nunu sobu ga vaqo, au mata mai. O ratou vinadravaki tiko. Au sa biu mai dua na ika, nunu tale o yau. Au sa raica ratou sega ni vinadravaki tiko ratou qo, me ratou marautaka tiko na ika au coka tiko mai. Au nunu taudua tiko ga o yau, ciri tiko ga ena boto. Au sa kaya sara o yau, dua tani na ka e dredrevaki tiko qo. Sa sega ni dredrevaki tiko qo na marau ni keitou vakarau lai kana ika, tatavu. Donuya sara ga o keitou e dua na vanua dau tu kina e dua na vunivaivai, voleka na airport i tai ya. E dromu sara tu ga e loma ni wai na vunivaivai qo. Au sa kila nikua dou sa na macala kina na ilawalawa qo. Nunu sobu o yau, noqu nunu sobu ga qo, vakadua ruku ni vunivaivai ra. Koya e ruku ni ra, au dara mai ra o yau, meu tao tu kina. Tao tu o yau, tao, wawa, au sa sega ni via coka dua na ika. Tao tu o yau, tao. Sa leka sara ga noqu icegu. Au qai teke mai. Noqu teke ga mai, au lamata ga mai dela ni wai. Au kaila. Wailei, ika levu, au nunu tale. Noqu nunu sobu qo, au takoso ruku ni boto, au cabe tale mai sana dua. Au lave, lamata sara ga mai dela ni wai, se lave tu na kuro, dua vei iratou na counsellors ni Pathfinder. Qai kidacala koya, au sa lamata tale mai. Noqu lamata ga mai, sa vuki ga na koya sa dere. He, kena wai ga. Au sa qai kila e muri, ko na kuro tavioka keitou marautaka ya. Qo e sega. E dua ga na village tavioka, ko e dabe tiko dela ni kuro. A kuro qo, a kuro kai. Ko na kena wai ko tukuna o koya. Ko tukuna o koya, o koya gunu wai ni kai wale tiko. Sega ni kania na lewena, gunuva ga koya na kena wai. Ko tukuna mai o koya, a kena wai ga. Okay, it's tested when we think others don't know what we are doing. Vei kemuni na duru ni lotu. Vo tiko e vica na vula meu lotu. Lako mai kina minisita ni vuli ni tou koronivuli Central na gauna ya sa sila tiko nikua. Tu yaqona tiko o yau. Tu yaqona. Lako tiko na soqo, lako tiko na soqo. Gunu ga o minisita, rabe tiko e dua. Gunu ga o minisita, rabe tiko e dua. Ia, au sega sa, keitou kilai minisita tiko ga, ko rabe tu ya sega sara ni dua e kila tiko. Sa normal tiko ga, gunu ga o minisita, rabe o koya, ko sa na clap, e? Clap ga mo koya. Okay. Qai dua na noqu qai tu yani, gunu ga o minisita, me lai rabe o koya. Obo vinaka sara ga o koya, cuva toka. A ga mai qo koya ragone. Mata cake. Obo sara ga o koya mata cake. Va sara ga o koya. Ke. E? Io ko sega ni dua vaya, ko dau obo ga vaqo. Taura o koya me rabe. Kemuni kila tiko na rabe, karua ni bilo yaqona ni gunu oti na turaga. Gunu, vaqo koya. Ke. Keitou veiraici veilecayaki, sa mani lako sara me lai soli sana dua. Ia na gauna au sa mai lotu kina, au sa qai vakaraica toka na turaga qo. Ai. O Tui Rara ga qo, koya rabe tiko na siga ya. Au sa qai rogoca na kena itukutuku. Rabe toka o koya, matana veisaicaki toka o loma ni vale. Sega ni dua kilai koya. Nona mata cake sara ga o koya. Obo me sa baci vakarau rabe, qai rai vaka, mata cake ga mo koya, rai vakadodonu mata ni katuba. Mai muri, sa curu tu mai kina na Senior Education Officer Nausori. Ratu Mosese Dranibaka. Talatala soqosoqo lotu. Nona mata cake ga o koya. Sa raici talatala soqosoqo lotu liu sara ga sa curu mai katuba. Ya na vuna vaga kina qo o koya. Ke. Obo ga pasi ke. Ciqo mo tobo. Okay. Qo na ka au tukuna tiko, tested when we think others don't know what we are doing. Dua na gauna caka tiko na mekemeke dua na vanua, e? Dua na soqo na loma ni vanua qo. Au sa sosa sara ga au. Sosa au dro dua na vale, ra muri ra lai au. Taka au se cauravou voli na gauna. Au lakolako sa rogoca dua na veidredrevaki, au sa lasutaki moce sara tu ga au. Sa sosa vei ira, au sa vaka meu moce tu. Au sa qai rogoca tiko na sabisabi, sabisabi. Ia o ratou na mai curu mai qo, ratou sega ni kila. O yau sa moce tu. Nodratou italatala qo sa moce tu qo. Sa laga mai dua na sere, play-taki tiko mai na Vuka Taubale i na Liwaliwa, waqavuka ni Merika. Boro wai ni siliva, Vuka Taubale i na Liwaliwa. Sa veisau na kaila. Au sa kila, au sa sega ni kaila ni sere qo. Oti ya, dua ga noqu yavala ga vakalailai. Yavala ga vakalailai au, ligaqu vaqo, sa talaqa cake na duruduru ni ligaqu. Talaqa cake qo, meu sa raica, au sa raica sara ga na yava. Vatoqo na yava. Kila au, lako na sau o ira. Ha, ha, ha. Au sa lave cake sara, au vakaraica cake. Au sa raica na nona temo. Au lai raica na duruna. Au raica cake mada ga vaqo. Wailei, o vunivola ni youth mai noqu soqosoqo lotu. Sa vakamuria toka qo o koya na vuka toka na waqavuka, Vuka Taubale i na Liwaliwa, na taba ni waqavuka sara ga sa vuka toka, vuka toka. Na va sara toka ga qo o koya, vata dua na kivi mai. Rai sara, o ira sa kaila vaka o ira. Ni sega ni kila tu o koya, na nona italatala sa raici koya tu. O vunivola ni youth qo sa musuka tu qo. Qai vaga mai qo na matana. Sota sara ga matai keirau ni sa vakaraici koya tu. Kila cava cakava o koya? O na waqavuka qo e kalobi ga vakasauri me vaka na taba ni beka. Mai biuta ga i ke o koya sa qai lutu sobu ga vakasauri. Sa lutulutu sobu qo me sa lai dabe. Okay, so vei keda ni sega ni kilai na vanua iko lako kina. E sega ni kilai ni o iko e dua na remnant. So na gauna e vunitaki sara toka ga na nodatou bula vata kei Jisu. Ya na vuna tukuni tiko qo, tested when we think others don't know what we are doing. Au nuitaka ni sega ni o kedaru ya. Au sega ni talanoataka tiko na italanoa ni nodaru. E, the example of good character seen in Jesus' life. Na veiucui qo. Kena ivakaraitaki. E? Sega ni na kena wai ga, sega ni sa na qo, e? E a dau yaco tiko. Dua na turaga biubiu ga mai dua na yanuyanu. Lako mai vata kei ira so na lala gone me ra lai qito, se biubiu mai nodratou yanuyanu, se mataka lailai. Lako mai na nodratou yanuyanu, ratou muria mai na yanuyanu ya, ratou mai lele tale dua tale na yanuyanu, ratou lai vakamuria cake na yanuyanu ya. Sa lai yakavi, sa ra yaco na vanua ra lako tiko kina me lai caka na qito. Sa ra via kana, sa balavu na ilakolako. Ra qai la gone ya se cina benisini, se bai rarama vinaka. Sa caka sara na kana. E? Sa caka tiko na kana, sa ratou ia mai so na lala gone. Kuku. Oi, o sa uca. Sa vakacava o iko? Toka e cava? O iko sa kana vuaka tiko. Kua ni so koya dratou lasu. A ia mai dua. E tata. O iko sa kana vuaka tiko. O iko sa kana vuaka. Ni duru ni lotu. Ia sa koya vei iratou. Sega. A via oti sara ga nona kana. A via oti vinaka sara ga nona kana. Sa via mamau, e? A qai vakatoro vakamalua vaqo koya na lewe ni manumanu vakania. A qai raica o koya na vavaku ni lewe ni vuaka. A qai toro cake na kuli ni vuaka. Toro cake ga mai o koya, ia sara o koya. Wailei! Sa qai dina o ratou na gone ko ratou vakawai koya tiko. Raica ga o koya na kuli ni vuaka. Wailei! Au nanuma sara ga de vonu. Tukuna o koya nanuma sara ga de vonu. Ia vonu vata kei vuaka rau kalasi vata tiko ga. Okay. Raica dau yaco tiko ena noda bula. E? Levu na kena italanoa. So na lala marama ratou tiko ga dua na vale. Na donuya na gauna e vuli Vola Tabu na yakavi ni oti na Siga Tabu. Cici cake e dua na gone lailai, biliga yani o koya na valenikuro. Ratou tu i loma ra lala marama oqo. Rau curu ga na gone lailai sa curu yani. A ratou ia sara o tinana. Lako mai, lako mai, lako mai. Curu mai ke. Qori, dou solia vei koya e dua na, a soli sara vei koya e dua na qaqalo ni lairo. Qori, kania. A kania ga, tukuna sara vaqo, tiko lo sara, baleta iko tale ga sa kana lairo. A ratou yaco mai nodratou valenilotu na siga ya, dua tale na siga. Ratou sa dabe sara toka na gone, sa cici vaqo dua na lairo. Cici vaqo dua na lairo, sa ra veiciciva na gone. Ia sa ra mai o ira. E, kua, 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 keda tabu, qori manumanu tawa savasava. E? Ia sa ra mai dua na gone, gone tagane. Na neitou koli, tukuna noqu tata. O e sa sigi lotu Kavitu. Baleta? O e sa ana lairo. Sa ana lairo neitou koli. Sa kana lairo ga koli, sa sigi lotu Kavitu. Ia sa ra gone lailai. Io, o keda tabu. A sa ra gone lailai qo. U, ana vinaka. Ana vinaka. Ana vinaka. Baleta cava? Iko sa kania. O, io. Au sa tarai iratou na duru lotu, kua dua vosa. Biuta me ratou veitalanoa. Biuti iratou. A ra taro sara na gone, i vei? A qai talanoataka o koya. O ira lala marama toka sa ra sogo toka dua na valenikuro. Era gone vuli Vola Tabu ni oti na vasigalevu. Era vakatovolea toka kina na kanakana ni lairo, se tiko ga na kena tei se sega. Au caka vuli ga e dua na siga levu, Siga Tabu, au sigi tukuni ira. Au sa qai vakababataka o yau na italanoa ni kana lairo. Tiko lo vaina. A ia ga mo ratou na marama. Au sigi tukuni iratou, au talanoa ga, ratou sa dredre. A oti ga, sa tukuna ratou. Oti tukuna vei iko. Vaqo, o koya ga dau tukuna me tiko lo vaina. O koya ga talanoa tu ke. O cei sa kila? Era sa kila kece na duru ni lotu. Wete, sa qai dua na ka vakamadua. Okay, rogoca. E sega ni vakadraki, sega ni vauci iko na vanua iko tiko kina. Iko tiko duadua, era raici iko na tamata se sega. Ke iko o veiuci kei Karisito, iko na vakaraitaka tiko ga na bula ya, Pathfinders, kemuni turaga kei na marama. R, The result of self-discipline. Me vakaivakarau na bula qori. E rawa sega. E a na vuna. Tukuna kina o Paula, I can do all things. E rawa. Ko i Karisito, ko sa vakaukauwataki au. Niu marautaka na bula vei Karisito, na bula mai vei Karisito, na bula kei Karisito, kei na bula ni veiucui kei Karisito. E rawa, ena vuku i Karisito, ko e vakaukauwataki au. Sa noqu masu nikua me vukei keda na Kalou. O dikeva lesu tale mada, me vakacava sara mada na vaKarisito me tiko ena nona bula e dua. Me qai rawa ni sakitaka kina o koya, o koya nei Karisito. Me vukei keda na Kalou, se vanua cava iko tiko kina. Cava na draki ni bula iko sotava tiko nikua, rogoca na wekaqu, sega ni se bera sara. Okay, rawa ni dina, rawa ni so vei keda na italanoa au talanoataka tiko qo, italanoa dina. E rawa ni talanoa tale tiko ga ni nomu bula. Rogoca, you are not defeated when you fail. You are defeated when you quit. Ke ko a tovolea dua na gauna, iko vakila ni sotava na dredre. Se dolava tiko na Kalou na katuba ni loloma. Tovolea tale mada vakadua. Me vukei kemuni na Kalou, vukea nomuni bula. Vukea meda raica na vanua eda tiko kina nikua. Kei na cava dodonu meda vakayacora. Me rawa ni dina kina na claim. Na remnant church. We are the remnant. We are that priesthood of all believers. Okay? O keda eda veiucui kei Karisito. Me rawa ni da vukei ira tale eso era gadreva tiko mera vukei ena itikotiko eda tiko voli kina. Vei kemuni na Pathfinders, ni vakaukauwa, ni qaqa. Kemudou ra boys, vinaka vakalevu na veivuke tiko mai, vinaka vakalevu na yalodina e saumi taro. Kemudou na ilawalawa mai Bilivanua, vinaka vakalevu na bolebole sa dou na bolebole kina siga levu nikua. Noqu masu me vukei keda vakatautauvata na Kalou. Neimami Kalou. Keimami rawa ni veidredrevaki toka nikua. Laivi keimami, keimami rawa ni dredre toka ga me keimami ubia na neimami sa ora. Baleta ni talanoa ni nona bula ya, italanoa sara toka ga ni neimami bula. So na gauna e dau talanoataki kina na druka kei na yalo. Keimami kerekere mo ni vosoti keimami. Tarai keimami, savai keimami tale mada na Kalou. Mo ni talai keimami. Me keimami lai tukuna na nomuni vinaka kei na nomuni loloma vei ira era bula wavoliti keimami. Vinaka vakalevu nodra bula na Pathfinders. Ni vukei ira mera qaqa, vukei ira mera tudei, vukei ira mera rai tiko vei kemuni. Vukei ira na turaga, marama, itubutubu, duru ni lotu era tiko nikua, cauravou kei na goneyalewa. Vukei keimami na Kalou, se vanua cava keimami raici keimami kina na veitalanoa oqo. Vukei keimami, keimami yalodina me vakaio vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula eso sa bibi sara na yabaki ni nodra bula era tiko vata kei keimami. Keimami masu na Kalou, ke sa yaco na Siga Tabu oqo, me iotioti ni Siga Tabu, keimami na vakasigatabu vata kina na ruku ni matanisiga oqo. Turaga, keimami masu me maroroi na neimami veiwekani vata kei kemuni. Me rawa ni o ni lesu mai ena veiO ni lomalagi, o ni mai kauti keimami ni keimami sa veiucui vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami, vinaka vakalevu na veivakalougatataki ena neimami tiko ena siga levu nikua. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro, na neimami iVakabula talei dina duadua ga. Emeni. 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 Vinaka, Master. Vinaka, au vakabauta. Vinaka, au vakabauta ni da sa vakamamautaki ena siga levu vinaka nikua. Mai vua na tamata ni Kalou e sema sara tu mai na bucubucu ko Rewa, Master. Vinaka vakalevu na kakana vakayalo o veisotavi tu kina ena siga levu vinaka nikua. Eda sa na sema sara yani qo ena bucabuca mai Koronivia, Tamai Maka kei na dua na nomu vuvale ena bulagoci keda tiko e dua na itukutuku ena sere. Vinaka vakalevu. Emeni. Noqu Kalou, ko ni laivi au, e dua na ko. Sa rui bibi noqu ivua, na yaloqu sa mavoa sobu, niu dau saga meu na raici kemuni noqu Turaga. Sa Jisu, nomuni dina, au rere niu lako taudua, ke ni yali vei au noqu bula e tawayaga. Turaga, vukei au meu qaqa lomamuni. Ko ni kaya, keu na se bikai ena rarawa, lako ga mai, vuli vei au ni se malua. Ko na kunea na vakacegu dina e veigauna. Tawamudu na nomu bula mai kea. Sa Jisu, nomuni dina, au rere niu lako taudua, ke ni yali vei au noqu bula e tawayaga. Turaga, vukei au meu qaqa. Sa Jisu, nomuni dina, au rere niu lako taudua, ke ni yali vei au noqu bula e tawayaga. Turaga, vukei au meu qaqa. Turaga, vukei au meu qaqa. Turaga, vukei au meu qaqa. Vinaka vakalevu na sere. Master Tanavi, kerekere. E 10 vakadua ena dua na masu. Emeni. Neimami Kalou, keimami sa duavata na qaqa ni sere ya, keimami kerea na nomuni veivuke me rawa ni keimami qaqa. Na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, duavata na Yalomuni na Yalo Tabu. Tiko vata kei keimami ena siga levu nikua, sala vata kei keimami ena vo ni veisiga ni neimami bula, o ni kila sa vo me kakua sara ga ni mudu. Emeni. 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 Ni sa tiko kina na luve ni Kalou ena siga levu vinaka nikua, au gadreva meu vakavinavinaka tale vakadua vei keda yadudua ena vuku ni noda veisemati tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Kau vakabauta ni keda sa vakamamautaki, eda sa sotavi ena siga levu vinaka nikua mai vua na Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu vua na qasenivuli, Master Navitalai Legitamana, kei iratou na nomu lewe ni vuvale. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vei iratou na nodratou veitokoni tiko vei iko, me vakalougatataki kemudou tiko na Tamada sa cecere sara. Ena vuku ni wasewase se na zone o Nasinu North, vei kemuni taucoko na lewe ni lotu o ni sema tiko mai, o ni ciqoma na link oqo, au gadreva meu vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece ena nomuni veisemati tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni yalodina kei na nomuni veisemati tiko mai. Me ke rawa kina vei keda me keda rogoca na itukutuku, na Sabbath School, kaulotu, ka vakatale kina ena Divine Service. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na cauravou, na goneyalewa, ka vakatale kina vei kemudou na Pathfinders, dou sema tiko mai ena vuku ni saumi taro. Dou taro tiko yani na qasenivuli, dou sauma tiko mai. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni taucoko na gone o ni veisemati tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Au gadreva meu vakavinavinakataki kemuni tale ga na lewe ni, na luve ni Kalou ni sema tiko qori mai vanua tani se mai valagi, vinaka vakalevu na nomuni digitaka me rawa ni keda veisemati ena siga levu vinaka nikua. Mai Niusiladi, mai Australia, mai Amerika sara, vakadua tale, vinaka vakalevu na nomuni veikauwaitaki tiko mai ena vuku ni noda sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi. Ka vaka tale kina vei kemudou na wekaqu, na luve ni Kalou dou sema tiko mai qori mai Vanua Levu, mai Labasa, mai Seaqaqa, na vale mai Savusavu. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou. Au gadreva meu vakavinavinakataki kemuni tale ga na luve ni Kalou ni sema tiko mai qori mai Nesas vakara. So mai Sigatoka, mai Nadi, Lautoka, au raica tiko vica na yaca. Ka vaka tale kina mai Wainibuka, vinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai na lewe ni vuvale. Vakadua tale vei kemuni na wekaqu na luve ni Kalou, o ni sema tiko yani mai Suva qo, ena tabacakacaka, ena wasewase ko Nasinu North, vakadua tale ena vuku ni ko ratou na dau ni veiqaravi. Me vua na liuliu ni zone vinaka qo ni Nasinu North, talatala Lepani Ledua, vakavinavinaka tale vakalevu talatala na nomu veitokoni tiko. Ka au veinanumi tiko vei ira na nomu lewe ni tabacakacaka, na lewe ni zone, me keda veisemati tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Vakadua tale, me noda vata na vakacegu ni Tamada sa cecere sara. Eda sa vakaniwa tiko vakayalo, vakabauta ni Siga Tabu oqo era marautaka tale tu ga na Pathfinders ena vuku ni nodra na vakaitavi tiko, me vaka na ka sa wasei tiko, era na gole beka tiko yani na noda dui yasa ni vale se na noda community, me ra na laki veisiko tiko yani me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Tamai Maka mai Koronivia, vinaka sara vakalevu na sere, rogorogo vinaka. Me yacova na gauna ka tarava, eda na qai veirogoci domo tale kina me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Ni qai moce toka. Emeni.